Buenas tardes. Buenas tardes, hermanos. Kusisqachu kachkankichik? Pero Papa Diosmi profundamente riqsiwanchik, hermanos. Muchosmi nichwan arí kusisqam kachkani nispa. Manam ñuqa yachanichu. Hawallaykichiktam qawanakuchkanchik lliwpas. Imaynam hamuranchik? Imaynam familiata dejamuranki? Concentrakuykuspam, hermanos, kaypi Dios Taytata qatikunanchik, servikunanchik, palabrata uyarirananchik. Amén. Qammi ñuqa manam yanqachu hamuranchik. Yo sé que preparakuq espiritualmente Papa Diospa alabaq. Manam yachanchikchu qammi ñuqa imay hora Dios Tayta kutimunanta. Chaymi ñuqa nini, hermanos, haykapiya chayaramunki, haykapiya kutiramunki, papá, nispa. Hatariykamuychik, orakuykusunchik. Concentrakuyku, hermanos, concentrakuyku, hinaspayki. Gracias, Señor Jesús. Amado Dios Todopoderoso. Gracias, Dios. Maravilloso Jesús. Gracias, Papito Mi Dios alma te amado. necesita, Señor. Amado Dios Todopoderoso, gracias, Señor. Mi corazón te necesita, Señor. Qammi kachkanki kunallan horas kaypi. Gracias, Papito. Qampam alabanzayki, Señor, yo no soy nada delante de ti. Imay horaya chayaramunki, imay horaya kutiramunki, Señor. Gracias, Señor Jesús amado. Aleluya, Santo Dios Todopoderoso. Gracias, papá, y gracias, Señor. Yaqaña mura chayara muqaña, yaqaña mucha chayara muqaña, Jesuswan pasakun, Jesuswan pasakun. Yaqaña mura chayara muqaña, yaqaña mucha Jesuswan pasakun, Jesuswan pasakun. Alistakusun preparakusunki, alistakusun preparakusunki, Jesuswan ripukunanchik, Jesuswan pasakunanchik. Y a su nombre. Alistakusun preparakusunki, alistakusun preparakusunki, Jesuswan ripukunanchik, Jesuswan pasakunanchik. Estamos de vuelta, bendiciones, bendiciones hermano, hermana Rosemary Taipe Paquiauri. Jesuswan pasakunanchik. Nispa kaptipas paymi consolawan. Kuyasqallay, ama hukmanllaychu, kuyasqallay, ama iskayaychu, kay mundopi kaqman atipakuykuspa, kay allpapi kaqman atipakuykuspa. Y a su nombre, Dios Jesús mío, alábale, hermanos. Waqastinchu purinki. Jesús, maypiña kaptipas Kasqa kaptipas paymi waqaychawan. Kuyasqallay, ama hukmanyaychu, kuyasqallay, ama iskayaychu. Alábale, hermanos. Alábale, hermanos. Y a su nombre. Caminollayki qapillaspay, qasullaña muyullawaspa. Caminollayki qapillaspay, qasullaña muyullawaspa. Yanapallaway kaypi. Yanapallaway kaypi. Laykiwan pachaykachiway. Caminollayki qapillaspay, qasullaña muyullawaspa. Caminollayki qapillaspay, qasullaña muyullawaspa. Yanapallaway kaypi. Laykiwan pachaykachiway. Yanapallaway kaypi. Laykiwan pachaykachiway. A su nombre. Aychallaymi pisiparun, sunqullaymi llumpayarun. Aychallaymi pisiparun, sunqullaymi llumpayarun. Yanapallaway kaypacha, laykiwan pachaykachiway. Yanapallaway kaypacha, laykiwan pachaykachiway. Hayk'aqmi hukmanyarunki? Hayk'aqmi ayniymi pasan? Caminollayki qapillaspay, alábale. Caminollayki qapillaspay, qasullaña muyullawaspa. Yanapallaway kaypacha, laykiwan pachaykachiway. Yanapallaway kaypacha, laykiwan pachaykachiway. Kay aychallaymi pisiparun, sunqullaymi llumpayarun. Kay aychallaymi pisiparun. Yanapallaway kaypacha, poderllaykiwan pachaykachiway. Yanapallaway. Bendiciones, bendiciones, bienvenidos. Buenas tardes. Seguimos aquí en la fiesta. Aquí en Santa Rosa, Yauli, Huancavelica. Alabando a Dios Todopoderoso. Saludos cordiales para todos los hermanos que están en la transmisión. Camino, camino, Jesús es el camino. Camino, camino, Jesús es el camino. Él solo nos lleva a la vida eterna. Él solo nos lleva a la vida eterna. Camino, camino, Jesús es el camino. Camino, camino, Jesús es el camino. Él solo nos lleva a la vida eterna. Él solo nos lleva a la vida eterna. A su nombre. Alábale. Gracias, Señor. Camino, camino, Jesús es el camino. Camino, camino, Jesús es el camino. Él solo nos lleva a la vida eterna. Él solo nos lleva a la vida eterna. Súbete, hermanos, vamos todos unidos. Súbete, hermanos, vamos todos unidos. Él solo nos lleva a la vida eterna. Él solo nos lleva a la vida eterna. Aleluya. Y a su nombre. Alábale, hermanos. Luchas. Bendiciones, hermana Arlinda Takuri Fernández. Bendiciones. Contigo ganancia de riqueza, cuando morimos nada llevamos. Tengo ganancia de riqueza, allá en el cielo tenemos mi ganancia y corona. Allá en el cielo tenemos mi ganancia y corona. Aleluya. Dios su nombre. A su nombre. A su nombre. Que vive, hermanos. Yuyari, hermanos. Y a su nombre. Alaban, hermanos. Manam ñuqaqa sapaykitachu kasayki. Manam ñuqaqa sapaykitachu kasayki. Saludos cordiales para todos. Astawan qamta Waqaypipas llakipipas Waqaypipas llakipipas yanapasunki. A su nombre, alábale hermanos. Saludamos al pastor local César. También para toda la congregación de Santa Rosa. Bendiciones, bendiciones para el hermano Juan Yalo. Para el hermano Alfonso Quispe. Bendiciones. Saludos, hermano Leoncio Hinojosa Guamán, allá por Trujillo, bendiciones. Espíritu Dios. Espíritu Saludos también mi hermano Paulino Altos Guzmán desde Satipo, la selva central. Bendiciones. Alábale, hermanos. El Río Negro, claro que sí. También nos saluda desde Huancahuanca, Lircay, Angaray, Huancavelica, hermano Fortunato Romaní. Manam ñuqaqa sapaykitachu kasayki. Manam ñuqaqa sapaykitachu kasayki. Astawanqa apatamusayki Astawanqa Waqaypipas llakipipas yanapasunki. Waqaypipas llakipipas consolasunki. Kuyakuq taytay, kuyakuq Dios, yanapaykullaway. Kuyakuq Diosllay, kuyakuq taytay. Espirituyqa qapaqllakachu kuyakuq Dios. Espirituyqa qapaqllakachu kuyakuq taytay. Saludos, saludos cordiales para el pastor Julián Bosa y su amada esposa desde Huancayo. Moncayo, de parte de su nieta Isabel Romero. Bendiciones, bendiciones. Allá por Pastor de Ambato, gloria a Dios. Con alegría yo cantaré tus alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré tus alabanzas a mi Señor. Santai, Tansai, dando una vuelta me goza. Santai, danzando, dando una vuelta me gozaré. Con alegría yo cantaré. Con alegría yo cantaré tus alabanzas a mi Señor. Saltando, danzando, dando una vuelta me gozaré. Danzando, dando una vuelta me gozaré. A la tristeza ya se fue, y alegría mi corazón. Toda la tristeza ya se fue, alábale, hermano. También saludamos al pastor Emilio Guanguayo Acuña, allá por Cucapampa. Dando Bendiciones. una vuelta me gozaré. Saltando, danzando, dando una vuelta me gozaré. Bendiciones, hermana Ana Luz Taipe, Taipe, desde Lima. Toda la tristeza ya se fue, alegría mi corazón. Toda la tristeza ya se fue, alegría mi corazón. Saltando, danzando, dando la vuelta me gozaré. Saltando, danzando, dando la vuelta me gozaré. Bendiciones, hermana Isabel. Ya su nombre, hermanos. Saludos desde Huaycán, Vitarte, de la hermana Betsabe Escobar Janto. Bendiciones, bendiciones. Gracias, gracias por sus saludos. Dios lo bendiga. Bendiciones, hermana Hilda Barrientos Núñez. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. Todos se preguntan qué es lo que está pasando. El Espíritu Santo me está bautizando. El Espíritu Santo me está bautizando. Alábale. mucha paz. El Espíritu Santo esta bautiza. El Espíritu Santo esta bautiza. Alábale, Cristo vive, Cristo vive. Gracias, Señor. Espíritu Santo, Chuya Espíritu, Espíritu Santo, Chuya Espíritu, guíame con tu gracia, guíame con tu gracia, guíame con tu gracia, guíame con tu gracia. Santo Espíritu, Chuya Espíritu, Santo Espíritu, Chuya Espíritu, guíame con tu, guíame con tu gracia, guíame con tu, guíame con tu gracia. Saludos, hermana Marta Quispe Ramos, allá por Lima, San Juan de Lurigancho, bendiciones. También saludamos pues al Ministerio Camino de Vida, San Juan de Carua, Fuyao, Huancavelica, para el hermano culinario, hermano Santiago, desde Lima, de parte del hermano Filimón Taide Escobar. Bendiciones, bendiciones. Guíame con todo, guíame con todo, guíame con todas. Nada hemos hecho. Alábale. Dios hermanos. Así nos gozamos en la fiesta espiritual de la Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo, Santa Rosa, Chocca, Yauli, Huancavelica. Tengo gozo en mi alma que celebrar esta fiesta. Tengo gozo en mi alma que celebrar esta fiesta. Saltando, danzando, celebrar esto. Saltando, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Tengo gozo en mi alma, hay que celebrar esta fiesta. Tengo gozo en mi alma, hay que está, alegres, contentos y celebrar estamos. Y a su nombre. Música, hermanos. Dios Tayta qamwan kachkan. Manam sapallaykichu qam kanki. Dios Tayta pusamusuranki. Tengo gozo en mi alma que celebrar estamos. Tengo gozo en mi alma que celebrar estamos. Alegres, contentos que celebrar estamos. Alegres, contentos que celebrar esta fiesta. Con gozo, gozo, es la chipa que está allá. Con gozo, gozo, es la chipa que está allá. Alegres, contentos, que celebrar está. Alegres, contentos, que celebrar esta fiesta. Bendiciones, bendiciones. Hermogenia, Jaico Bellido, y Lima Agustino, bendiciones. A su nombre. Saludamos de aquí de Santa Rosa, Chocma, Alábale, alábale, Huancavelica. hermanos. Cristo vive, Cristo vive. Ayúdanos compartiendo a llegar a muchas vidas, hermanos. Bendiciones. Alegremente estoy cantando, alegremente estoy cantando, porque el Señor ya me ha salvado, porque el Señor ya me ha alegrado. Alegremente estoy cantando, estoy cantando, porque el Señor ya me ha salvado, porque el Señor ya me ha alegrado. Hermanos míos, Seguir a Cristo como una roca, seguir a Cristo como una roca. Ser es valiente y la vida en ti, ser es valiente y la vida en ti, ser es cobarde la cruz de cuello, ser es cobarde la cruz de cuello. Danza, danza como David, así danza por segunda vez, ora, ora como David, así ora por segunda vez. Danza, danza como David, así danza por segunda vez, ora, ora como David, así ora por segunda vez. Ya su nombre. Danza, danza como David, así danza más una vez. Bueno, hermanos, Dios taytaman gracias kachun. Hinasqallaykipi orakuykuwaq. Papito Dios amado, gracias, papá. Tú estás aquí, Señor, tú estás presente con nosotros. Asukaykamuwaq. Imayna yanapuranchik. Dios tayta, Santo. Bendito Señor Jesucristo. Concentrakuykuwaq, mana yanqachu qamamuranki, hermanos, hermanas. Gloria Santo Jesús. Dios taytam riqsisunki. Nanaywanchu kanki, kuyasqachu kanki, kaymantam kusisqa kutinki, hermanos. Gloria Santo. Señor Jesús, tú eres grande y poderoso. Aleluya, Santo. Maynatam kuyawanki. Waqasqa llakisqa kaptiykupas. Qammi laduykupi kachkanki. Señor nuestro Dios Padre Santo. Imay horaya kutiramunki. Aleluya, Santo. Manam pipas yachanchu Dios kutimunanta. Poderoso papá. Gloria Santo. Solamente Dios Concéntrate, yacha. hermanos, por acá, hermanos. Que está ahí, chico, delante. Papito Dios amado. Jesucristo, Nazaret. Aleluya, Santo Dios. Tú mismo háblanos, papá. Tú mismo, Señor Jesús. Gracias. Oh, Santo Gracias, Jesús. papito Dios. Amado Dios, gracias. Padre Santo, Señor, esta tarde, Señor. Haykapiqa llakisqa. Señor. Haykapiqa huk rumiyninpi. Aleluya, Señor. Llamallam hora chayaramupaya. Llamallam punchaw chayaramupaya, pastores, obreros. Ñuqaqa Dios obranta panque. Papá, papá, recompensa hanaq pachapi. Gracias, papito Dios. Espíritu, Señor, en este día. Maypitam primer amor. Señor. Papá, también kutirimuy kaypi wawaykikunaman. Señor, habla tu palabra de Santo Qammi Espíritu. kachkanki wawaykikunawan, Señor. Aleluya, Santo poderoso. Padre Santo. Tú mismo eres, Señor Jesús. Gracias, Padre, gracias, amado. Gracias, papito. Gracias, Padre Santo Dios. Gracias, papá. Sigue orando, concéntrate, hermanos. Tardepa hamuchkan kusikuy qampa ñuqapaq. Manam gustuchu nakanchik dignochu. Pastorpas fallarunmanmi, predicadorpas fallarunmanmi. Ministeriopas fallarunmanmi, Papa Diosmi controlan llapa runata. Gracias, Señor, gracias, papito. Aleluya, Santo Dios, Santo Dios. Gracias, papá. Gracias, Señor. Para Señor, voy a hacer Aleluya, Señor Jesús. Aleluya, Santo Dios, Santo Dios. Gracias, papá, gracias. Aleluya, papito. Amado Dios, gracias. Gracias, Padre. Gracias, papito. Gracias, amado. Gracias. Gracias. Papá, y kutirichimuy primer amorta. Qanwanmi promesa karqa, Señor Jesús. Gracias. Gracias, papá. Santo Dios amoroso. Gracias, gracias. Gracias, papito. Aleluya, Santo. Gracias. Gracias, amado, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, sangre de Cristo, somos libres, sanos. Gracias, papá. Aleluya, Padre Santo. Gracias, papá. Gracias, papi. Aleluya, Jehová. Kay llaqtata qam hatunta bendicikuy yanapay trabajonpi rurayninpi, Señor. Qammi kachkanki kusikuyqa, papá. Llakisqaña kaptinkupas, preocupadoña kaptinkupas, Señor, qammi kachkanki, Padre Santo Dios. Gracias, Padre. Gracias, papá. Aleluya, Jehová. Santo Dios poderoso. Gracias, Señor. Gracias, poderoso. Gracias, papá. Señor Jesús. Agradecikuykikum. Mañakuykikum, Señor. Gracias, papá. Amado Dios, aleluya, Santo Dios. Gracias. Gracias, Santo Dios. Gracias, Señor. Poderoso Señor. Amoroso papá. Gracias. Y gracias, Papito Dios. Gracias, papá. Diospa llaqtan makikita uqarikuy, hinaspayki Gloria Santo Jesús. glorificakuykusunchik fuerteta. Amado Santo Espíritu Jesús. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Palmas para Cristo. Gloria a Santo Jesús. Maypi kasqaykimantiyay, mi hermanos, Padre. Aleluya. Ama llakikuychu, hermanos. Dios Tayta qanwan kachkan ñuqawan. A su nombre. Gloria a Dios. Apocalipsis 2, 2 manta hasta 6 kama qatipaykuy hinaptin. Maypi kasqaykiman kutirimuy, llamkasqaykita yachani nin. Hermanos, kutirimuy. Señor, promesanchik papanchikwan kachkan, manam yanqachu. Yuyariy, pensariy bautizakusqaykita, iñikuykusqaykita ima watapi iñikuranki. Yaqachu chay primer amor kunankama componesichkanki. Wishurunchik muchos hermanos. A su nombre. Gloria a A Dios. su nombre. Gloria a Dios. Dios Taytaman gracias kachun hermanos. Kayta ñuqawan y puntaman risunchik. Nuestro hermano que está en dirección. Amén, gracias, papito. Aleluya. Gloria Santo. Haykataq hermanos orakuykunchik hermanos. Y bueno, kaychu tenemos hermano. Kay punta asiento kachkan hermanos. Hermano diácono, pasaykichik hermano. Gloria a Dios. Gloria Santo. Y bien queridos hermanos, kunanñataq pasaykusunchik. Hermanonchik pastor apamuwachkanchik. Suma sumaq panitunta, hermanos. Haykataq mikuykuyta munanchik, hermanos. Icha manachu. Hermanos, pero aman puñuywan hap'ichikusunchu, hermanos. Chaypaqmi hermanonchik diácono yakuchawan, hermanos, chay puñuqkunata, hermanos, chiskitiaramuypas, hermanos, ama puñunanpaq. Gloria a Dios. Porque ñuqaykutam, hermanos, pichanaki lawpi, hermano, formawarqaku. Bueno, ujier karqani primer lugar hinaptinmi, hermanos, Yakuchawan siempre, hermanos, ñuqayku puriq kaniku, hinaspaykum upachaykuq kaniku, puñuqkunata, hermanos. Y chaykunatam costumbre de repente, hermanos, a veces puñunchikmi, wakin puñuymi hapimanchik, pero puñuyta apan pim, hermanos, Satanás. Chaymi, hermanos, imayna kachkaqtapas, hermanos, ama uyarichinchu kayaq nispa puñuyta churaramun, hermanos. Hinatin chaymantam diácono o ujierpas, hermano, chaykunata cuidayta debenchik, hermanos, atento, hermanos. Y palabrata, hermanos, uyarisunchik, hermanos. Ama kay lenglenchikwan uyarispa paqarinqa, hermanos, huknin lenglenchiktaq pasarunmanchu, sino chay palabrata, hermano, uyarikusunchik, hermanos. Uyarispanchik, escribisunchik, lapiceruyuq kaq, lapiceruchayuq, hermanos, anotakuspanchik. Qalaychapas kachkan, hermanos, armanchik. Amén. A ver, levanten, hermanos, lo que tienen arma, hermanos, Bibliakuna, qalaycha, hermano, bandakunapas. Hay veces bandakunapas wakin qunqaramunmi, hermanos. Qalaychapam kayta deben Sagrada Escritura, kay Palabra de Dios, Biblia apamuq, hermanos, uchuychapas hatunpas. Amén, hermanos. Ya, kunan palabramaña pasaykusunchik, hermanos, hermanonchik. Panitonta partiwasunchik, hermanos, cada unoman, hermanos. Chaypi mikuykachiwasunchik saksay saksay kutikunapaq. Pero kutikuspapas pimantaq willasun. Llapa tupasqanchikkunaman kaypi kachkanchikmi viajerokuna carrokunaman qispispa pawkaray domingopa rantipakuspapas, hermanos, rimarinanchik palabrata ama pinqakuspa. Haykataq, hermanos, chayta ruranchik, hermanos. Manam kaypi yacharuspallachu ñuqallanchikchu. Imanintaq Santiago 22, hermanos? Sed hacedor de mi palabra, ninmi, hermanos. Hinaptinqa chayman hinaya ñuqanchik palabraman hina, hermanos, sujeto kasunchik hinaspanchik willakusunchik palabrata, hermanos. Amén. Y chaypaqmi kunan, hermanonchik, pastor apamuwachkanchik kuyay suma sumaq miski palabrata, hermanos. Pastorninchikwan kasunchik kunan kay Felipe Ataypuma. Pastor. Palabra miski miski. Miski miski palabrata uyarisunchik, hermanos. Amén. Pasa, hermano pastor. Pastor Michael. Pastor Michael Yarán. Pay apamuwasunchik palabrata, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Kimsa gloriata quykusunchik, hermanos. Sayaykusunchik al Padre del Hijo del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Palmas para Cristo, hermanos. Taqllakuychik, hermanos. Gloria a Dios. Pasa, hermanos. Pasa, hermano pastor. Glorias. Glorias. Bendiciones, papá. Dios le bendiga, papá. Amén, hermanos. Muy buenas tardes, pastores, ministros, consiervos. Les saludo en el amor de Cristo. Muy buenas tardes. Kusisqachu? Haykataq palabrata uyarikuytaraq munanchik? Amén. Yo sé que mana riqsiykuwachkankichikña partiqa, y partiqa capaz manaraqpas riqsiwankichikraqchu. Ñuqapa sutiymi Pastor Michael Yaranga Quicaña. Vengo desde la ciudad de Ayacucho. Haykataq Huamanga llaqtata riqsiykunchik? Ah, chaymanta hamuchkani, kaykamuchkarqani chisi hayninpa punchaw selva llaqtapi y alto que wanaña wasimanpas allintaqa chayaykuniñachu, de frente kaymanña pasarimuniku papanchinpa voluntadninpi. Amén, hermanos, chaskiykuwaykuya saludokunata selva llaqtamanta, hayninpa semana kachkarqaniku Huancavelica derechopi, Saqallapi, diferente hayna semana kachkarqaniku selva centralpi, hermanonchikkuna mandakamusunkichik llumpay saludota. Amén, papá, chaskiykapuway, papito. Ima sumaqmi, hermanos, y chaskiykusunchik, hermanos, tres gloria, hermanos. Amén. Sayarichik, hermanos, llapachanchik, hermanos. Al Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Palmas para Cristo, hermanos. Gracias. Amén, hermanos. Yo sé que riqsiykuwankichikña parte. Mi pastor es el pastor William Ochoa Castillo. Quizás riqsinkichik, paymi pastorni, ñuqa congregakuni. Amén. Paykunapas mandakamusunkichik llumpay fuerte abrazota y chaskiykuychik ya paykunamantapas. Amén, hermanos. Uyariykuchikmanchu palabrata. Amén. Pero tristetam qawaykichik. Llakisqata manam kaynachu karqanchik qayna wataqa. Kusisqam karqanchik. Imatapas rurasun Tayta Diospaq hina. Ama nisunchu kaynallataña o waknallataña nispa. Kay rurasqanchikqa manam runapaqchu. Pipaqta ruranchik kayta? Tayta Diospaqmi. Paypaqqa imatata rurayta debenchik? Allinta, lo mejor él se merece. Amén. Sunquchaykita kichaykunaykitam ñuqa munani kunan hora. Sunquchaykita kichaykuspayki papanchikman entregaykuytaykitam ñuqa munani. Papanchikmi ama yanqachu kachun ñuqaykupa pastorkunapa, ministeriokunapa karumanta hamusqayku. A veces mana puñuykuspapas pasamuniku palabra willaykunaykupaq. Mensajeta apamuykiku. Kay mensaje ya sunquykipi quedaruchun. Kay palabra ya sunquykipi quedaruchun. Hinaspa ya rurayman churasqun kay palabrata. Amaña ya kachunñachu parlakuy. Amaña ya kachunñachu puñukuy. Amaña ya kachunñachu hukninchikman hukninchikman parlakuy. Porque banda papá, palabrata uyarirusunchik. Mensajeta uyarirusunchik. A su nombre, gloria. Dale palmas al que viva, al que reina por los siglos de los siglos. Maskaykuy. En el libro de Éxodo. Capítulo 23, verso 20. En el libro de Éxodo, capítulo 23, verso 20. 23, papá, 23. Verso 20. Capítulo 23, verso 20. Tariykunkichikchu? Antiguo Testamento. Tariykunchinchu? Kaynata nin papanchimpa palabra, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. He aquí, yo envío, ¿qué cosa dice? Mi ángel. Pitataqsi papanchik mandamusqa? Delante para que te guarde en el camino y te introduzca en el lugar que yo he preparado. Papanchikmi nin kunan hora, ñuqam angelniyta mandani puntaykita qampa rinanpaq. Y sichum pay ñuqanchikwan kanja, purinqa sapa punchaw, hinaptinqa imamantataq preocupaqa kasunqa, imamantataq tristeqa kasunqa, imamantataq llakisqaqa kasunqa. Kaqaya palabranpi nichkan, ñuqam qamkunawan sapa punchaw purichkani, angelniymi puntaykichikta richkan. A su nombre, gloria. Y sichum pay purinqa ñuqawan, y qanwan, pastorkunawan, liderkunawan, pay puritinqa, imamantataq preocupakusunqa, aunque unquypas hamuchun, aunque nanaypas hamuchun, aunque fracasopas hamuchun, ñuqanchikwanmi kachkan Dios Tayta. Y sichum ñuqanchikwan kanja Tayta Dios, hinaptinqa imatapas vencesunmi. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive, al que reina por los siglos de los siglos. Sayariykuy. Orakuykusunchik. Sunquchaykitayá kichariykuy. Hinaspayki niykuy, Señor, kaypim kachkani. Ñuqam palabraykita, Señor, entendiykachiway kay palabraykita niykuy. Amado Dios, amado Padre, amado Hijo, amado Espíritu Santo, Dios de Abraham, Dios de Isaac, Dios de Jacob, Dios de Israel, papá, tú me has traído a este lugar. Tú me has traído, papá, para yo hablar tu palabra. Porque yo como humano me puedo equivocar, Señor, pero eres tú el que no se equivoca. Eres tú, Señor, el que no falla. Eres tú, Señor, mi Dios, que estás, Señor, Dios mío, aquí presente, Dios omnisciente, omnipresente y omnipotente, mi Rey de la gloria, papá. Tú me hiciste llegar sano y salvo, papá, a este lugar. Muchas horas de viaje, papá, pero tú, Señor, Dios mío, papá, me hiciste llegar para hablar tu palabra esta tarde. Yo no sea Michelle y Aranga hablando, Señor, seas tú a través de mí hablando a tu pueblo. Seas tú, Señor, dando una palabra. Seas tú, Señor, dando un mensaje. Seas tú, Señor, Dios mío, hablándole a este pueblo. Papito lindo, Rey de la gloria. Tú mismo, papá, obra esta tarde. Obra esta tarde. Obra este día. Obra, Señor, Dios mío, Padre bendito, Rey de la gloria. Kikiki puni, Señor, kunan hora. Makikita churaykamuy kay lugarman. Kikiki puni, papá. Makikita extendeykamuy, Dios mío, papá, kay llaqtaykiman, papá. Kachkanmi unqusqakuna. Kachkanmi, Señor, sanidadta maskachkanku. Kachkanmi, papá, nanasqakuna. Pero qamyá hampiro, sanoyarachiy kunan hora. Palabraykitakama, mensajekita Papito lindo, Rey de la gloria, papá. Ushakanta raba kima lava. Urriba sinta raba haus. Ishamanta raba itamaus. Urriba babais. Urriba sitamaus. Hay poder en el nombre de Jesús de Nazaret. Toda atadura del enemigo, toda preocupación, toda tristeza, toda aflicción, todo problema, suelta en el nombre de Jesús. Suelta en el nombre de Jesús. Suelta en el nombre de Jesús. Urrabajanta rabakimababay. Poder de Dios, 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 poder de Dios. Suelta, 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 suelta. Suelta todo mentiroso diablo. Todo problemas. Ahora, ahora. Chay chaqwakunataraq churamuranki kay lugarman. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Hay poder en la sangre de Cristo. Hay poder en el nombre de Jesús de Nazaret. Hay poder, hay poder por la palabra, por su palabra, por su palabra, por su palabra. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Hay poder en la sangre de Cristo, iglesia. Para el que cree, aquí está Jehová, aquí está Jesús de Nazaret, aquí está el Rey de Reyes, el que sana, el que restaura, el que cambia, aquí está, aquí está, esta hora. Oh, amado Dios. Oh, amado Espíritu Santo. Oh, Espíritu. ¿Por qué, papá? Oh, Shamay, Tarabay, Tarabay. Oh, Shaman, Tarabaki, Mara. ¿Por qué estás así? Mi amigo Espíritu Santo. Mi amigo fiel y compañero. Diosita perdonayku nispa. Kaypi perdonay. Palabraykita yachachkaspa kayta. Yanapaykuway. Kallpanchaykuway, papá. Kachkanki unqusqakuna. Kachkanki kay lugarpi. Waqanki wasikipi kuchupi. Maytan Dios ninki kaqayaqaypi Diosqa. Qunqaruwanña chininki manam Dios taytaqa qunqasunkichu qaqayaqaypi. Oh, abraza al Espíritu Santo, abrázalo. Oh, abraza al Espíritu Santo. Oh, Espíritu Santo. ¿Por qué contristáis al Espíritu Santo? Pastores, líderes, Ushamanda, Rabai, Tabai. Ushakanta, Rabanda, Rabakimaba. Unibasita, Rabanda, Rabai, Tabao, Sishaba. Uribabai. Oh Espíritu de Dios. Oh Espíritu de Dios. Vamos, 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 vamos. Busca de Dios, busca de Dios. Busca de Dios esta tarde, busca de Dios. Jehová dice, si mi pueblo se humillare, si mi pueblo me buscare, si mi pueblo viniere a mí, yo le perdonaré todos sus pecados y me serán por hijos y yo seré como para ellos como su padre. Y si me buscaren me encontrarían. Oh Espíritu de Dios, haz lo que tú quieras, papá. Haz lo que tú quieras. Oh hermano Jesús. Levanta tus manos hacia arriba, dile gracias, papá. Toma que te hogares para México y gracias, papito. Papá, rimaripayaykuway palabraykipikama. Papá, sanaykachiy almayta, sunquyta. Papá, qam quykuway, papá, chay medicinaykita. Hampiykuway, papito lindo. Amado Dios, amado Espíritu Santo. Muchas gracias, papá. Gracias, bendito Jesús. Amén. Amén. Y a su nombre, y a su nombre, y a su nombre, y a su nombre. Dale palmas. Santo Dios. Amén. Nada llapi qawaykusun papanchikpa palabranta, mana unaypichu maskaykuy. Papanchikpa palabranta en el libro de Jeremías, capítulo 29, verso 11. En el libro de Jeremías, capítulo 29, verso 11. Jeremías, papá. El profeta llorón. Maskaykuy. Kanqa temanchin el propósito de Dios. Ima kanqa temanchin. Ima kanqa temanchin. Pastor, creo que no han comido. Manachus mikumusqakuchu. Icha manach kaynachu, mana rimakunku. Mikumurqanchikchu icha manachu. Amén. Ñuqaqa achkata mikukaykamuni. Amén. Ima kanqa temanchin el propósito de Dios. Imataqsi papanchinpa propósito vidaykipi y vidaypi. Y chaytam ninqa kaypi palabra. Kaynata nin. Porque yo sé los pensamientos que tengo acerca de vosotros. Ñuqaqa yachanim allin pensamientokunata qamkunapaqqa. Kaynata nin, dice Jehová, pensamientos de paz. Y dice más abajo, y no de mal, para darlos el fin que esperáis. Ñuqapa pensamientoykunaqa allin pensamientokunam qampaq. Manas Dios taytaqa munanchu qam y ñuqa waqanata. Manas Dios taytaqa munanchu chay nanaywan unqunaykita, chay nanaywan sufrinaykita. Manas Dios taytaqa munanchu kayna kanaykita. Tayta Diosqa munan allin pensamientokunatas qampaq. A su nombre gloria. Imatataq qam pensanki warmaykipaq? Imatataq munanki qam warmayki kananta? Pastores, ¿qué quieres que te sea tu hijo? Que sea un predicador. Eso es en la vida espiritual y en la vida material. ¿Ya qué sería? Ah, que sea profesional, que sea un ingeniero, que sea un abogado. Imatataq qam warmaykipaq munanki? Ingeniero kananta, abogado kananta, profesional kananta, manaña ñuqanchik hina kananta, sino payqa triunfamunanta munanchik. Chaymi ñuqanchikpa pensamientonchik como humano. Y como humano, papakuna kaspanchik, chaynata pensanchik, allinta munanchik, warmanchikkuna kananta. Y Dios Taytas aswannin kaynata, ñuqaqa munani aún más kanaykichiktam. Ñuqaqa munani qamkuna allin kawsakunaykichiktam. Ñuqaqa munani qamkuna kuyakuywan kawsakunaykichikta. ¿Y por qué muchas veces somos así? Imaynanpi muchas veces kayna kanchik. Cada lugar tarini kaynam hermanonchikkuna. Manañam kanñachu kuyakuy, manañam kanñachu Dios maskaruy, manañam kanñachu Dios alabay. Palabra horam vecinonwan parlachkan, waqtanpi kaqwan parlakuchkan, puñukuchkan. Ya no hay respeto a Dios. Manañam palabraman hina consagración kanñachu como debe ser. Ya no hay el buscar de Dios. A su nombre, gloria. Y chaytam nichkarqa Sedequíasta papanchik. Sedequías, sichum qam ñuqaman kutimuwanki, sichum ñuqaman tikrakamuwanki, manachu yuyanki imaynata ñuqa churarqayki rey kanaykipaq? Imaynatam ñuqa hurqumurqayki? Yuyaymananiya. Maymantam ñuqa hurqumurayki? Sedequías sabía quién era Dios. Sedequías era un rey que muchas veces había padecido muchas cosas, pero Dios tuvo amor y misericordia para darle un reinado a Sedequías. Pero ¿qué pasaba con Sedequías? Sedequías se olvidó quién era Dios. Cuando tuvo fama, cuando tuvo dinero, carron kayta qallaren, wasin kayta qallaren, bendecisqa kayta qallaren, hinaspas Dios Taytamanta qunqaron. A su nombre, gloria. Y chayna muchas veces achka runa qunqarunku Tayta Diosmanta. Tayta Diosmi sanoyaykachin. Tayta Diosmi sanoyarachin, limpiaron, restauraron. Kutikunku. Vamos, Segunda de Crónicas, capítulo 29. Maskaykuychik. Segunda de Crónicas, capítulo 36. Disculpen, hermanos. Capítulo 36, verso 11. Sedequías yacharachqa Dios kasqanta. Yacharqa. Y kaynata nin. 36, 11. Tariykunchikchu. Puñukuqtaqa ñuqaqa kacharusaqmi. Punta tiempotaqa manam kaynachu kaq. Puñukuqtaqa ankachaqkupuni. Kunan tiempo kanchik tiempo de gracia. Chaymi iglesia casa de oración ukupipas puñukunchik. Hasta celularkunawanpas pukllakuchkanchik. Pero yuyarinkim Sedequías hina kay palabramanta. Sano kaspam tiyakunki hawka, puñukunki, parlakunki, rimarikunki, pero unquspam necesitanki kay palabramanta. Unquspam necesitanki más mensaje kananta. Y chaymi Sedequíasta nirqa, de 21 años era Sedequías cuando comenzó a reinar y 11 años reinó en Jerusalén. Hayka wata reinasqa? 11 años. Pero chay reinota pitaq qurqa, pitaq chay poderta qurqa? Tayta Dios reinananpaq. Verso 12. Y hizo lo malo ante los ojos de quién? Imata rurarusqa? Fallarusqas Tayta Diosta. Chaymi palabra nin, hizo lo malo ante los ojos de Jehová, su Dios. Se olvidó de Dios. Tayta Diosmantas qunqarusqa Sedequías. A pesar que Sedequíasta favorta rurarqa Dios. Imayna condicionmanta hurqumurqa y chayta qunqaruspas kay rey Sedequías tikrakuykusqa idolokunaman. Dios Taytata qipancharusqa. Qullqin karutin, wasin karutin, manaña papanchinpa wasintapas hamuqñachu alabaq, manaña papanchinta yupaychaqñachu, manaña papanchinman kañaqñachu inciensiokunata, aswanqa huk dioskunataña alabasqa, serviyta qallarisqa, chayaramuq costumbre llaqtanman, y chay costumbrepis pay kakuq, y Dios Taytataqa qipancharusqa. Pero Dios Taytaqa yuyasqas Sedequiasmanta. Dios Taytaqa mana Sedequiasta qunqarusqachu. Por cuanto Dios Tayta llumpay kuyayninpi kaspas, siempre manda imata palabrata Sedequiasman. A su nombre gloria. Y chaynam kay lugarman palabra chayamuchkan, mensaje chayamuchkan, pastornintakama, profetantakama, evangelistantakama, chayamuchkan mensaje. Imaynanpi? Porque Dios Tayta kuyasunki. Y Dios Tayta munanchu qam chinkaranaykita. Y chayta mana Sedequías entiendesqachu. Sedequías nirqa, sin Dios yo voy a ser igual. Y ninmi palabra, Tayta Diosmanta rakikuq runa, manam allinchu kanki. Tayta Dios saqiq runa, qipanchaq runa, manam allinchu kanki. Waqaynikim qamuchkan, llakiynikim qamuchkan, sufriynikim qamuchkan. Y la palabra se cumple. A su nombre, gloria. Y se olvidó. Y dijo Dios a Jeremías. Jeremías nin papanchin. Jeremías, corre donde Sedequías. Y chaynata kunan nimuwan. Hijo Ángel Santa Rosa de Chopja. Willaykamuy palabrayta. Yo ya no iba a venir. Yo ya no iba a venir, hermanos. Y Dios es testigo. Manaña ñuqaqa chayamunayñachu karqa. Hamuchkani Mantaro maslawninmanta Natividadpi tirinki nativo hermanonchikkuna nativo chay lugarmantaraq. Miércoles tarde kachkaniku Natividadpi chayayta atinikuchu, juevestaña chayaniku, jueves, viernes chay lugarpi kamuniku. Y chaypi niwan hermanokuna, amaya pastor kutiñachu. Y ñuqapas qawarini tiempota paraykamun hinaptin imaynatataq kutisaq. Sumaq haykamuniku como 15 horas kaykama. Hinaptinmi mensaje chayaramun. Tienes que ir. Kutinaykim. Ñuqa mandachkayki. Yo le iba a cancelar al siervo. Yo le iba a decir, pastor, ya no voy a llegar. Porque era muy lejos. Pero Dios me dice, corre, yo voy a ser ahí. Imapaq, imaynam Sedequiasman mensaje chayamurqa, kuyaspa, achaynam kunan Santa Rosa de Chopjaman palabra chayamuchkan. Imaynampi arrepentikuruy, dejaruy chay viga wantuykunata. Chayamun viga wantuy chaypi kachkanchik, chayamun Santiago chaypi kachkanchik, chayamun costumbrenchikkuna chayman kutikunchik. Diosta qipancharuspa, basta ya. Sirvamos a Dios como debe ser. Y chaymi niwarqa, sunquytam nanarachiwanña llumpayta kay llaqta. Sunquymi nanarunña, hijo. Llumpayta waqachiwanki. Rimapayani manam entiendenchu. Churiyta mandani kaylawmanta waklawmanta, pero manam entiendenkuchu. Manam kanchu sunqumanta arrepentikuy. Y chaysi mandasqa Sedequiaspa pitaq Jeremiasta. Jeremías nisqa, papá, ¿por qué me mandas? Waqaspa. Mira cómo está Sedequías, qhawari imaynataq kachkan Sedequías. Sichum qammanta rimarimusaq hinaptinqa Sedequiasqa anqacharuwanqapas. Hinaptinsi nin Jeremiasta, Jeremías, anda. Yo te digo que andes a hablar mi palabra y dile a Sedequías que se arrepiente. Y chaysi pasan Jeremías waqastin. Urquta pasanman karqa waqastin. Camino hamusqanta waqastin hamunman karqa. Kay palabra willaykunanpaq, kay mensaje willaykunanpaq. Y chayna muchas veces pastorkuna puriniku urqun urqun hasta familiata dejaykuspa, familiata saqaykamuspa kay mensaje willaykunaykupaq. Manam qullqiraykuchu, manam imaraykuchu hamuniku, sino qam palabra entenderunaykipaq, kay mensaje entenderunaykipaq. A eso venimos. Yo no vengo por nada de otra cosa. Yo vengo porque hice una promesa a Dios de servirle a Él, de serle fiel. Y chaysi nin Sedequiasta, anda, Sedequías. Y Sedequías trononpi kachkasqa Jeremías chayarusqa. 14. Pasachaykuy 14 man. También todos los principales sacerdotes y el pueblo aumentaron la iniquidad. Ima pasarusqa Sedequías llaqtata aysaykusqa. Imaman huchaman. Y chayna muchas veces huchata aysakuykunchik papanchikpa wasinman. Imaynata pastor pasakamunki hina vidayuq. Hinaspayki hina dirigikunki, hina alabakunki. Amay chay caso kachunchu bandapi, ministeriopi, predicadorpi. Ñuqam achka lugarta rini. Y banda ukupim kachkan nima. Hasta mana entregadokuna. Hasta mana papanchik riqsiqkuna banda ukupi. Imaynanpi? Porque mana completaronkuchu yachaq tocayta hapiykuspa pasachimunku. Ama chay kachunchu director banda, sichum faltaronqa. Clarota niykamuy. Con lo que haya venga, pero con los que realmente aman a Dios. Los que realmente aman de corazón a Dios. Porque imaynanpi niki, porque nosotros no somos cualquiera, somos administradores de las cosas de Dios. Acá al altar nadie puede subir a su nombre gloria. Uno que está en pecado no puede subir. Uno que está en adulterio, en fornicación, huchapi muyuriqqa, manam kay altarman qispimuspa ni palabrata, ni dirigita, debenchu a su nombre gloria. Aunque piñakunayki kaptinpas, aunque rabiakunayki kaptinpas, palabratam niki. Manam ñuqapa palabraychu kay palabraqa, Tayta Diospa palabranmi. Chaytam niwarqa papay. Cansaruniñam. Mandanim profetata manam uyarikuchu. Mandaqini mensajerota manam uyarinkuchu. Y llaqtatam aswan aysakuykunku. Y mira qué hizo Sedequías. Jaló a todos los sacerdotes y el pueblo aumentó la iniquidad. Y siguiendo todas las abominaciones de las naciones, contaminando la casa de quién? ¿La casa de quién? La casa de Jehová. Hemos contaminado el altar de Dios. Hemos contaminado líderes al altar de Dios. Hasta pastor con enemigo, más caso Dios está, pero nosotros no nos llenamos de presencia de Dios, no nos humillamos. Acá, los pastores debemos dar ejemplo. Pastor con ejemplo de Benico, llenos del Espíritu Santo. Caiga poder, caiga unción, caiga temor de Dios, caiga respeto a Dios. Kachun manchakuy Tayta Diosta. Kunanqa apariencialla servinchik. Imallamanta wanakurunchik trago tomakuymanta, coca akkuymanta. Hina parteqa hinalla. Y chayna vidayuq manam chayasunchu alto cieloman. Aunque kakuy 20, 30 años evangélicos, 10 años, 15 años, manam salvacionniki. Pero sichum qamkunan tarde kay Sedequiasman hina chayamusuchkanki mensaje, ñuqantakama, kay profetantakama, palabra chayamusuchkanki, arrepentikurunki kunan hora, hinaptinsi Tayta Dios nisunki, perdonaykusqayki, limpiaykusqayki. A su nombre, gloria. Dale palmas santo. Y papá dice, de mis ojos, nada, ni nadie. Manam pipas ñawiymanta escapanchu. Aunque pakakamunki yaku ukupi, aunque upallallaña rurarunki chay huchata, Dios Taytaqa rikumuchkanmi. Aunque pakakuspaykiña rirurqanki brujoman cocapi qawachikuq, ah, chaytapas Dios Taytaqa rikuramunmi. Aunque pakakuspallaykiña qawakurqanki, chay puebloykipi, llaqtaykipi costumbre chayaramuptin, chaypi karqanki pakasqallaña, Dios Taytaqa rikusurqanki. Capaz ninki, manam pastorniy rikuwarqachu, qawachayña qawachakuramusaq imaynata aguantunku nispa. Ima fiyutaq chayqa pastor, amaña ya qamkunaqa kaychikchu ima copartícipe llaqtapaq, a su nombre gloria, huchapaq amaña kaychikñachu qamkunaqa copartícipe, ninmi palabra. A su nombre gloria. Y Dios Taytaqa manam castigarusunkichu bromanqa. Manam Dios Taytaqa unquyta mandaykamusunkichu bromanqa. Dios Taytaqa primero rimapayaykusunki kuyakuyninwan. Y chayta rurachkarqa Pedrowan Sedequiaswan. Pita mandarqa? Jeremiasta. Jeremías ritin uyarinmanchu karqa Sedequías chay mensaje mandasqanta icha manachu? Uyarinmanchu karqa Sedequías chay mensaje mandasqanta? Vamos, Jeremías 29, 19. Apurayllamanña. Jeremías 29, 19. Amén, papito. Muchas gracias, papá. Amén. Tariykunchikchu. Tariykunchikchu. Ima linda palabra. Por cuanto no oyeron mis palabras, dice Jehová, que les envié por mis siervos los profetas desde temprano, sin cesar, y no habéis escuchado, dice Jehová. Imanin, imaninta palabra, manam kay llaqta uyarirqachu, imata, imatata mana uyarisqachu, palabrata, tantata, mensajeta, Jeremiasta, profetakunatas mana uyarisqakuchu. Mamitayqa kakuchun. Imataq payta importan, nispa nisqaku. Cuando no oyeron mis palabras, dice Jehová, que les envié por mis siervos, los profetas desde temprano, sin cesar, y no habéis escuchado, dice Jehová. Kunanmi pisipanki pastorkunamanta. Kunanmi ninki cada culto tarde, cuando visita chayaramun huk law lugarmanta, toda la vida hamun pastor. Manachu huk lawta rinman hasta secretariapas o tesorerapas rin, manachu huk lawta rinman, qullqitapas quykuyta munanchu ni pasajepaqpas. Kunanmi wischupakunki palabramanta. Kunanmi wischupakunki chay mensajemanta. Pero palabra nin libro de Amospi, hamuchkanmi ima yarqay. Yarqay imamanta, palabramanta. Achaypim ninki, maypiraq pastor, maypiraq pastor Michael, maypiraq chay pastorkuna, ya no va a haber. Kunanmi hijo puñukunki, kunanmi hija puñukunki, kunanmi celularwan puñukunki, pukllakunki mensaje hora, pero paqarin mincham yuyarinki kay palabramanta, hinaspaykim ninki, mayraq chay palabra, ya no va a estar. Y chaymi nin, hamuchkanmi yarqay. Imata rurasqa papanchik kuyakuywan profetankunata mandamusqa. A su nombre, gloria. Dale palmas al que vive. Taqllakuyki papanchikpaq. Seguimos. Yapachaykunchikmanchu? Icha piñakurunchikñachu? Mana. Miskichkanchu? Amén. Palabra de Dios. Manam ñuqapa palabraychu. Papanchikpa palabranmi. Sedequiasman imata mandasqa papanchik profetata. Huchanmanta arrepentikunanpaq. Ukuchaman paqachaykimanchu, pastores? Amén. Amén. Kaychata entendiykunaykita munani. Imatataq Sedequías mandamusqa? Pita mandamus Dios tayta Sedequiasman? Profetata. Imakunam kachkan? Palabra. Mensaje de parte de Dios. Corre, papá. Pusakamuwaqmi. Corre, papito. Corre, papá. El que me llamó para que yo esté acá. Corre, hijo. A ti te estoy llamando. Corre, papá. Y quiero tres valientes más. Kimsa valiente tawan, tres jóvenes valerosos. A ver, pasaykamuychik. Acá hay uno más. Dos más quiero. Iskaytara munani, iskaytawanraq. A ver, iskay, iskay valienteta. Manachu iskaypi kasqachu guerrero Josueykunaqa? Aunque sea de banda, dos valientes, quiero dos jóvenes valientes. A ver. Corre, papá, corre, hijo. Gánate la bendición. Si lo haces bien, nos vamos a Ayacucho a comer pizza, ¿ya, papá? Vamos a ir a comer pollo. Amén. Uno más. Huktawan. Huktawan. A ver, huk. A ver, pitaq kachkara? Mandaykamaychik. A ver. Manaña kanñachu? ¿No hay varones acá? Corre, papito. Corre, papá. Imatataqsi mandasqa papanchik Sedequiasman? Imata mandarqa? Mensajeta pinintakama. A profetantakama. Primero risqa Jeremías, corre, dile al pueblo. Arrepiéntete, dile al pueblo. Niykama chaynata, niykuy. Kutikamuy. Imatataqsi llaqta rurasqa? ¿Qué te dijeron, papá? Nada. Ah, chaynas kasqa llaqta. Manas chaskisqachu palabrata. Y chaysi nisqa papanchik. Quizaya huk profetata mandatiqa uyarinmanraqpas kay llaqta. Hinaspaqsi huk profetata mandan. Hinaptinsi nin, corre papá, niykamuy. ¿Qué te dijeron? munasqanku llaqta. Mana chaskiyta munasqankuchu ninsi papanchik. Icharaq paytaqa uyarirunmanpas huk profetata mandan. ¿Qué te dijeron, hijo? No dijeron nada. Imata rurasqa llaqta mana suyariyta munasqanchu. Y Dios tayta imanimantaq karqa. Dios taytas nin llakipayayninpi. Icharaq huk profetata mandaptin uyarinmanraqpas. ¿Qué te dijeron, hijo? Achaynas kasqa llaqta mana uyarikuq. Y ninmi palabra, Segunda de Crónicas, capítulo 36, verso 15 y 16. Y Jehová, el Dios de sus padres, envió ¿qué cosa? ¿Qué dice? Verso 36, verso 15, papá lee kapamay. A ver, pitaq lee kapamocha. Segunda de Crónicas, verso 36, capítulo 36, verso 15. A ver, pitaq valiente lee kamucho. Chaypi nichkan palabra. Y Jehová, a ver, mamá lee kamu, imanintaq? Amén, hermano, así dice la palabra de Dios. Y Jehová, Dios de sus padres, envió constantemente palabra a ellos por medio de sus mensajeros, porque tenía misericordia de su pueblo y de su habitación. Amén. Imata rurasqa papanchik? Está igual, papachoy. Imata rurasqa? Rimankichikchu icha manachu? Imatam rurasqa papanchik? Mandamusqa. Imata mandamusqa? Ah, profetakunata. Imanin constante, imaninantaq? Seguidota y de nuevos mandasqa. Pero imatataqsi llaqta rurasqa, verso 16, hija. ¿Qué dice verso 16? A ver, hija. Léelo, mamá, verso 16. Gloria. Hacían escarnio de los mensajeros Aleluya. y menospreciaban sus palabras, burlándose de sus profetas, hasta que subió la ira de Jehová contra su pueblo y no hubo remedio. Imata rurasqa llaqta? Imata rurasqaku? Ah, pimantataqsi burlakusqaku? Manas profetamantachu, manas huknin profetamantachu, manas kay profetamantachu, ni paymantataqchu, pimantataqsi burlakusqaku? Ah, Dios taytamanta, pimantata burlakunki mensaje hora, parlakuspayki, puñukuspayki, chateakuspayki, pimanta? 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 Ah, Tayta Diosmanta. Y de nuevo mandan. Gracias, papá. Mana kasutinkuña, ya papá estaykunki. Y mandan constantemente. Huktawansi mandan. Corre, papá, quizás kunan arrepentikurunmankupas. Quisiera, papá. Anda tu sitio, papá. Inense. Icha huktawan mandatiqa. Arrepentikunmankuraqpas. Y mandó constantemente palabra. ¿Qué te dijeron? Mana gozaqninkuchu. Seguro pero Asaynata nisqaku. Amén. Ninmancha karqa parte. Pero pasarusqa profeta kuti kutinsi. Hina kaqta rurakusqaku. Andate a tu sitio ya, papá. Inense icharaq kasunmanku huktawan. ¿Qué te dijeron, hijo? Amén, dice la mitad, hermano. Davidasmi nisqa amén, pero la mitadqa mana palabrata uyariyta munasqachu. Y ninsi papanchik, icharaq ultimota kasunmanku, corrijo. ¿Qué dice, hijo? A la mitad nomás, papá. A tu sitio, hijo. Chaynas mandamusqa papanchik. Palabrata sapa punchaw. Y palabram kachkan willakusqa sapa punchaw. Qhawariy punchawkunata. Qhawariy chirikunata. Qhawariy rupaykunata. Hinaspayki reflexionariy. Hinaspayki rurayman churaruy palabrata. Sedequías mana arrepentikuyta munasqachu. A pesar que papanchik palabrata mandasqa constantemente. Sapa punchaw mandasqa. Kay profeta rinman karqa mana mikusqa, familianta dejaykuspa, con tal que palabra chayananpaq. Y chaynakunan palabra chayamusunki. Y no quieres escuchar, hijo. Y no quieres venir a Jesús. Quieres vivir así. Y la palabra llega, hermano, hermana, a través por todos medios. Y la palabra te está llegando constantemente y tú no haces caso. Mañana puede ser demasiado tarde. Hoy es que tú vengas a Cristo Jesús, a su nombre, gloria. Hoy es el día que podamos arreglar con Jehová. Y no vaya a ser tu corona Sedequías hina, Sedequías hinisqa, munani ñuqaqa, munaniñachu Dios Taytata. Hinaspansi pay imata rurasqa, enemigonwan levantakurusqa contampre. Sedequías nirqa presaman hapipakuykuspa. Chay enemigoytaqa venceramusaqmi, chay enemigoytaqa anqacharamusaqmi, ganaramusaqmi, porque kaqaya kachkan ejércitoy, kaqaya kachkan ejércitoy achkallaña gananaypaq. Pitaq anqachawanqa ñuqata? Manam pipas. Achay guerra risqanpis warmankunata wañurachisqaku y kikintapas hapirusqaku prisionerota. Vamos, leykusunchik. 13. Segunda de Crónicas, capítulo 36, verso 13. Se rebeló a sí mismo contra Nabucodonosor, al cual había jurado por Dios, y endureció su cerviz y obstinó su corazón para no volverse a Jehová, el Dios de Israel. Imata rurarusqa? Sunqunta duruyarachisqa. Hinaspa nisqa: Manañam Dios Taytata necesitaniñachu. Achaynapas kaypi tiyaykuchkawaq sunquyki nanasqa, sunquyki irisqa. Imaya karurqa motivo kayna kanaykipaq? Kutirikamuy kunan hora, hijo, hija. Amaya Dios Taytata qunqaruychu. Yuyaymanariya tukuy imata Tayta Dios vidaykipi rurasqanta. Kunan kan wasiyki, kunan kan carroyki, kunan kan chakrayki. Kawsakunki bendecisqa. Selvapiqa munqaniku chisilla. Qhawaykuwaq imayna kawsakunku paykuna, hermanonchik nativokuna. Kaypi kakunki bendecisqa. Kaypi mikukunki allinta. Sufrimiento, la realidad. Y chaysi nisqa Sedequías guerraman rispa, vamos, qawasunchik. Siguichaykunchikmanchu icha manachu? En el libro de Jeremías 52:1. Uchumanña pasaykusunchik. Uchumanña. 52:8. Y el ejército de los caldeos siguió a quién? Al rey. Pi reyta qayparusqaku. Sedequiasta. Sedequiasqa enfrentakusqa alqacharamusaqmi nispa, pero kikinta enemigokuna volteaykamusqa. Y qayparunku Sedequiasta en los llanos de Jericó y lo abandonó todo su ejército. Cuando qawaykunku achkallaña caldeokuna hamukuchkasqa, rey Sedequiasta sapallanta saqirunku. Ejérciton se escapakun. Pasakunku, sea Sedequiasña imatapas rurakuchun, payña solucionakuchun nispa, achaynam amigoykikuna saqisunki. Kunanmi qullqiyuq kaptiki kachkan amigokuna. Kunanmi kachkan amigoykikuna sano kaptiki. Unquruptiki manam kanqachu ni amigo. Manam kanqachu hasta papaykipas, mamaykipas. Pitaq qanwan kachkanqa? Solamente Tayta Dioslla. A su nombre, gloria. Dejaronku Sedequiasta, Sedequiasta chaypi ninman karqa. Imay momentoraq Dios Taytata dejarqani. Imay momentoraq Dios Taytata saqirqani. Mira que dice la palabra. 9. Entonces prendieron al rey y le hicieron venir al rey de Babilonia arriba en tierra de Hamat, donde pronunció sentencia contra él. 10. Y degolló el rey de Babilonia a los hijos de Sedequías. Warmankuna culpablechu kanman karqa Sedequiaspa papanpa huchan rurasqanmanta? Manam culpablechu karqa. Warmakuna manam culpablechu chay huchakuna rurasqaykimanta. Pero kay inocente warmakunatas ima pasarusqa hapirun hinaspansi kunkanta kuchparunku. Y por cuanto imaynanpi Tayta Dios Sedequías dejasqanmanta, por cuanto Tayta Diosmanta rakikusqanmantas, Tayta Diospas saqirusqa, manaña paywanñachu kasqa. ¿Y sabes cómo terminó Sedequías? Vamos. De Sedequías delante de sus ojos. Warmankuna wañuchisqa kasqa Sedequías qawachkatin. Y chay ñawinwansi qawachkatinsi qaway Sedequíasta imata rurarunku. Y también degolló en Riblá a todos los principales de Judá. No obstante, el rey de Babilonia solo les sacó los ojos a Sedequías. Imata rurarusqa? Ñawinta ankacharusqa, hurqurusqa, kawsachkaqta chaypi yuyarinman karqa Sedequías. Imata palabra wischupakusqanta, palabra mana chaskisqanta, chaypis ninman karqa Jeremiasta kasuyman karqa. Arrepentikuruyman karqa, hinaspayqa mana chikaymanchu karqa kayna. Chaynam waqanku hospitalpi, carcelpi. Haykatam rini hospitalta camapi chutarayaspa. Chaypim nin, Diosniytaqa rimariwarqa, pastor. Ñuqa mana kasuranichu. Ñuqa mana entenderanichu rimariwasqanta. Qawawayá, pastor. Manañam kanñachu ni chakiypas. Manam chayna kanaykita Dios Tayta munanchu. Hayka hermanonchikkunata hamun imayna mana chakiyuq, mana makiyuq. Imanintaq mana Dios kasusqaymanta, Dios obedecesqaymanta, hermano, kayna purichkani nispa chayaramuwanchik. Y chaytam nin, manam ñuqa chayta munanichu qampaq, nin Tayta Dios. Ñawinta hurqurun. Imas hurqusqa ñawinta. Y le ató con grillos y lo hizo llevar a Babilonia. Imawan watarusqaku ñawinman? Chillikukunawan. Aycha chillikus chutasqa. Y chaynas chayasqa Babilonia llaqtaman y cárcel ukupi tukusqa hasta wañukunan punchawkama. Achaypis qaparisqa Sedequías. Imay momentoraq Tayta Diosta dejarqani. Imay momentoraq Diosmanta rakikurqani. Imay momentoraq karqa imaraq motivo Dios saqinaypaq karuy wasiy reinoy. Kayna tukunaypaq. Imanam Tayta Dios munanchu chayta qampaq. Manam Tayta Dios munanchu waqastin purinaykita. Manam Tayta Dios munanchu kayna sufristin muyurinaykita. Y chaymi nin su palabra. Yo quiero lo mejor para ti. Pero tú muchas veces no le entiendes lo que Dios quiere hacer contigo. Maytaq chay kuyakuyniki, maytaq chay Dios maskayniki, maytaq orakuyniki, maytaq Dios yupaychayniki. Fiestata rurasun, rurasun allinta. Paypaq hina. Manam cualquierapaqchu fiestata ruranchik. Dios Taytapaqmi ruranchik. A su nombre, gloria. Yapachaykunchikmanchu. Ichapas separunkiñachu. Imayna tukurusqa. Imayna tukurusqa Sedequías. Mana ñawiyuq. Ichayna tukuruytachu munanki. Chayna chinkaruytachu munawaq. Maskasun Diosta. Manam nikichu chaywan ama llankakuychu nispa allinmi llankakuyniki. Pero sabiamente llankakuy. Imaynam sacrificakunki, qullqita maskanki. Achaynaya Diosta maskay. Tutatapas punchawcharispayki. Achaynaya Diosta alabay. Kunanqa hamunkichu ni martesta, ni juevesta, ni sabadota, ni domingota. Chayaramunchu visita achaywan tiyakunki. Chayaramunchu cumpleañoyki chaypi kakunki. Y qunqarunki Dios maskaytapas. Manachu karqa karuchayki maskaq kanki, manachu karqa wasiki maskaq kanki. Kunan warmakunapas profesionalña. Y chaywan qan ninki warmakunam uywawanqa nispa. Solamente Tayta Dioslla uywakusunki. Maskasun Diosta como debe ser. Hasta kunankamacha kayna karqanchik qilla. Costumbrenchik chayaramun kutikuqanchik vida wantuykunaman. Chayta dejarusun, saqirusun. Hinaspanchik realmente Tayta Diosman tikrakurusunchik. Aunque imatañapas niwaptinchikpas. Yo prefiero amar a Dios. Qayninpa semana karqa mamitaypa cumpleaños. Imana chaypipas kanichu. Imaynanpi Dios Taytata kuyaspay. Huk law llaqtapi kachkaspa qayaykuni y chaypi nimuwan kuyay mamay. Imaynanpiraq chayna kanki. Visitaykamuwanki mancha cumpleañoypi. Y ñuqam chaypi nini, mamá, ñuqam Dios Taytawan compromisota rurakurqani unquspay. Paymi sanoyakuykachikurqa hinaptinmi nirqani palabraykitam willakusaq nispay. Achaytam cumplichkani. Papaypa obranpi purichkani. Urqupipas qasapipas palabrata willakustin, mensajeta apastin. Y chayta Dios Tayta munanqanmanta. Que ames a Dios de acá, pero de acá, de tu corazón. Tukuy sunqumanta acá, desde lo más profundo de tu corazón. Que pongas a Dios en el primer lugar. Abe kunanmi kuyarunchik warmata, kunanmi kuyarunchik qullqita, kunanmi kuyarunchik wasita, kunanmi kuyarunchik cosas materiales. Y nos hemos olvidado de Dios. Dios Taytamanta qunqarunchik. Yuyaymanari kunan hora. Y chayta Dios nin, ñuqaqa manam kayna tukunanta munanichu llaqtayta. Manam ñuqaqa munanichu kayna tukurunanta Sedequías hina, Uzías hina. Leprawan tukurunanta manam munanichu. Ñuqaqa allin kakunanta munani warmankunawan, esposonwan, esposanwan kawsakunantam. Chaytam ñuqaqa munani. Pero imata munan Dios Tayta? Servikuwachunku ñuqallata. Ñuqata alabawachunku, ñuqata yupaychawachunku. Ñuqaman hamuwachunku imapas necesidadnin katinqa. Y ñuqam sanoyakachikusaq. Y ñuqam hampiykusaq nanayninmanta. Chay problemantapas ñuqam solucionarusaq. Y sichum kay llaqta hamurunqa. Y ñuqam chay nanayta hurqurusaq. Chay espadata hurqurusaq wasinmanta, familianmanta. Si me buscaren de corazón, si volvieren a mí, y si olvidaren todo, yo también me olvidaré de todo lo que hicieron. Ñuqapas qunqarusaqmi tukuy ima hucha rurasqankuta. Kunankamas kayna karqanchik, chiqnikuq, piñakuruq, rimakururuq. Kunankamas kayna kanchik, pero dejarusun chay vidata. Hinaspanchik Dios Taytaman realmente servisunchik. Ama simimanta qawallachu, sino tukuy sunqunchikmanta. Y chaymi nirqa papanchik kaynata Josueta. Josué, kay camino risqaykipim waqanki, chiqnisqa kanki, kamisqa kanki. Hasta familiaykipa chiqnisqa, menospreciasqa, hasta puriq masiykipa saqisunki, dejasunki. Pero ñuqa mana dejasqaykichu. Pero huk kusata munani qanmanta Josué nisqa papanchik. Kankim valiente, esforzakunkim kay camino puriyniypi. Y hinaspaykitaqmi guardarunki imata kay palabrayta sunquykipi. Kay palabrayta guardarunki maypi kay sunquykipi. Y kay palabram sostenesunki. Kay palabram guardasunki. Kaqaya kaypi kachkan medicina. Kaqaya kaypi kachkan sanidad. Kaqaya kaypi kachkan allin esposo kanaykipaq. Kaqaya kaypi kachkan allin esposa kanaykipaq. Kaqaya kay palabrapi kachkan ima allin warma kanaykipaq. Para que seas un buen hijo, un buen estudiante, un buen profesional. Aquí está su palabra. Y lo tienes todos los días en tu mano. Sapa punchaw. Y a su nombre, y a su nombre, y a su nombre dale palmas al que vive. Sayariykuy. Una horalla niwarqa. Hijo, hija. Ama yanqachu. Kachun karumanta hamukusqayku. Muchas gracias, pastor. Descansachaykuspaymi recuperakuruni. Mana puñusqa chayamuniku. Iskay horachallatach pestañachaykamuraniku. Y chaymanta payman pawamullaniku. Ichaqa tardeqa kaqllañataq kutirichkasaqku. Hina selvaman Viscatandeleniman. Palabra willakuq. Achayna obreropa vidan, mensajeropa vidan. Kaypiqa hawkama tiyakunchik. Manam chaypaqchu qayasqanchik. Palabra willakunapaqmi. Kaypim kachkanki, hijo, hija, Tayta Diosmanta rakikuq. Kaypim kachkanki, Tayta Diosmanta qunqa correqaykamuy. Kaypim kachkanki, manaña papanchimpa wasin hamukuq, hijo. Kachkankim kimsa killa, iskay semana, iskay semana manaña hamuq. Uminayki entregakuykuq, pawaqaykamuy papanchikman. Paqarin tardem kanman, demasiado tarde. Paqarinmi kachkawaq hospitalpi, mincham kachkawaq cárcel ukupi. Chaymi papanchik nin, sanollaraq kachkaptikim qayachkayki. Haykam reconciliantetam qayachkani. Hayka papanchikmanta rakikuqta, vidan entregakuykuy munaqtam ñuqa qayaykuchkani. Kaypim kachkan papanchik, kaypim kachkan, qayachkani reconciliantekunata. Hijo kachkanki papá, papito, correqaykamuy, vidayki entregakuykuy munaq. Hija kachkankipas vidayki entregakuykuy munaq. Papá, chaypi allinchu kachkanchik, corre hijo, correqaykamuy papá. Ama niychu paqarinña minchaña nispayqa, hijo joven. Ruegakuykim. Papá, correqaykamuy hijo, correqaykamuy, ama niychu minchaña nispa, corre hija. Dios tayta kuyakusunki hija, Dios tayta. Kachkankichu, kachkankichu, kayqa papanchik reconciliakuri munaq. Gracias, Dios mío. Kachkanki mijo, corre hijo, papanchik rikmindayki entregakuykuy munaq. Kachkankiraqchu hijo, ruegakuyki, papá, correqaykamuy hijo, papito. Gracias, papá. Kachkankiraqchu, hijo, quedachkankiraqpas. Quedachkankiraqpas, correkamuwaqmi mandapi kaspayki, papá. Yachakunki, qawakunki, qam imayna kasqaykita. Kachkankiraqchu, papanchikwan reconciliakuykuy muna, reconciliakuruy kunan hora. Gracias, papá. Gracias. Gracias, papá. Gracias, papito. Gracias, Señor Jesús. Amado Dios. Papá. Alto mamá que chay que se maricocha, jaica papacho reconcilia con Juna. Reconciliante con, reconciliante con, maki que alto jarecha. Jaica papachiwa reconciliante con. Kay palabra te nikuy. Kay palabra te nikuy. Dios taytallay. Kunan oram. Señor Jesús. Kutimuni. Laduykiman. Sutiytayá. Qillqaykuy. Libro de la vidapi. Kunanmanta. Punchawqa. Servikusqayki. Qamllatañam. Gracias, papá. Gracias, papito. Kachkankichu entregakuykuy muna Dios taytaman. Kachkankichu kaypi primera vez hamunku kay entregakuyta munanki Dios taytaman. Kachkawaqchu. Kachkawaqchu. Maskayku isa unqusqa kachkanki. Maskayku, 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 orakuykunapaq. Maskayku, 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 masta, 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 maskayku. Busca más, busca más, busca más de Dios. Busca más de Dios, busca más de Dios, busca más. Chacaya, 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 Espíritu Santo, chacaya, chacaya. Toca al Espíritu Santo, toca al Espíritu Santo, toca al Espíritu Santo. Toca al Espíritu Santo, toca al Espíritu Santo, toca al Espíritu Santo. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Hay poder, hay poder, toda enfermedad. Suelta, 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 suelta ahora. Suelta en el nombre de Jesús. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Hay poder, hay poder, hay poder. Chacaya, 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 chacaya. Chacaya, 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 chacaya. Señor Jesús maskachka. Señor Jesús maskachka. Maskachka, nime maskachka. Maskachka, nime maskachka. Señor Jesús maskachka. Cristo Jesús maskachka. Maskachka, nime maskachka. Maskachka, nime maskachka. Señor Jesús maskachka. Cristo Jesús maskachka. Sánalos, papá. Chiripipas wayrapi. Sánalos, papito. Chiripipas wayrapi. Oh, Espíritu Santo. Maskachka. Oh, Espíritu Santo. Jesús maskachka. Oh, Espíritu Santo, Espíritu Santo. Oh, Espíritu Santo. Oh, Espíritu Santo, consuela cada vida. Consuela cada vida, consuela cada vida. En el nombre de Jesús, sánala, sánala, sánala. Sánala, Espíritu Santo. Sánala, Espíritu Santo. Cristo Jesús Abrázale, papá, abrázale esta hora. Señor Jesús Abrázale, Espíritu Santo, en el nombre de Jesús. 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 Chacaya, chacaya. Chacaya. Chacaya, chacaya, chacaya. Tocaykuy, papá, tocaykuy, makikita churaykuy. Kikikipuni, kikikipuni. Aya, chacaya, chacaya, chacaya. Lava, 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 limpia. Lava, limpia, en el nombre de Jesús, consuela. Hay señoritas que están llorando, papá, consuélale. Hay vidas que están derramando su alma. Hay vidas que están derramando. Chacaya, chacaya, medicina, chacaya, chacaya. Chacaya, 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 chaskiykuy, chaskiykuy. Chaskiykuy, chaskiykuy. Oh, Espíritu Santo, papá. Munasqaykita ruray kay lugarpi. Munasqaykita ruray, munasqaykita, papá. Cantonmanta hasta cantonkama sacudiyta qallariy. Chay nanaykunata hurquriy. Papá, chaqaya, chaqaya, chaqaya. Obra, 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 Espíritu Santo. Obra, Espíritu Santo. Obra, Espíritu Santo. Obra, Espíritu Santo. Papá, papá. Gloria, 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 gloria. Oh Nazareno, oh Nazareno, oh Nazareno, glorifícate. Cáncer, ahora te vas. Osteoporosis te vas. Ahora gastritis te vas. Inflamación de ovario te vas. Dolor de cabeza, dolor de espalda, dolor de huesos. Ahora, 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 ahora. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Suéltale ahora, en el nombre de Jesús. Toca al Espíritu Santo. Abraza al Espíritu Santo. Son sanos en el nombre tuyo. Son sanos en el nombre tuyo, papá. Amado Dios. Amado Espíritu Santo, papá. Sano, papá. Creeni munasqaykita, papá. Creeni, papito lindo, Rey de la Gloria. Munasqaykita rurakunki kunan hora, papá. Amado Dios. Alto makiykita huqariy hinaspayki niykuy. Muchas gracias, papito lindo. Gracias, amado Jesús. Gracias, papá. Sanoyaykachikuwasqaykimanta, vida quykuwasqaykimanta, papá. Familiaymanta, warmaykunamanta, tukuy ima vidaypi ruwasqaykimanta. Gracias, papito, papá. Kaqaya, huk punchawtaraq qawaykachiwanki. Papito lindo, muchas gracias, papá. Kaykunata mañakamuykiku. Hanaq pachamanta mandamusqayki Salvadorniykupa sumaq sutillanpi. Amén y amén. Y a su nombre, y a su nombre, y a su nombre. Sayariycuychik. Mírenme, qawachaykamaychik. Imaña hamuptinpas, imataña niwaptinchikpas, amam Dios Taytata saqisunchu. Yanqataq qunqawaq kay promesa ruraykusqaykita. Amam qunqankichu, yuyankim kay promesata. Simikiwanmi prometiykunki imata servikuyta Tayta Diosta. Chaytam cumplisunchik. Kay pachapiqa poco tiempollañam. Paqarinlla mincha punchawqa alto cielopiñam kachkasunchik. Bendiciones. Amén. Muchas gracias, papito. Disculpaykuway, papá. Horata pasarullani. Disculpaykuway, papá. Gloria Santo. Tiyaykuychik, hermanos. Ima sumaqmi palabra, hermanos. Kay palabra, hermanos. Hasta chilena y todo pasaykun, hermanos, pero wakinnikichikpaq imayna, hermanos. Porque es la palabra, hermanos. Kayna palabrakunatam, hermanos, ñuqanchik necesitanchik, hermanos. Pero kay palabra ya, hermanos, kay ñuqanchik, hermanos, sunqumanta uyariykunchik hinaptinqa, hermanos, cuerpochallanchikpas, hermanos, llanllarinmi, hermanos. Siente, ñuqapas, hermanos, siento presencia de Dios, hermanos. Diosninchikpa palabran, hermanos. Pero kay palabra, hermanos, ama chinkaruchunchu, hermanos. Kawsakusunchik kay palabraman hinara, hermanos. Amén. Y kunan, hermanos, tupawanchik huk Dios Taytanchikman depositaykuna, hermanos. Mana nunca puliya tukuqman, hermanos. Amén. Kaypi hermanonchik apamuwanchik kunan ofrendata, hermanos, hermano pastor Miguel Soto. Amén. Hermano pastor. Hermano Miguel. Manuel. A ver. Manuel Soto. Manuel Soto. A Manuel Soto, perdón, hermanos. Hermano Manuel Soto. Pasa, hermanos, kaypi ofrenda, ofrendata, hermanos, pay guiaykuwasunchik, hermanos. Amén. Pasa, hermana, Dios le bendiga. Gloria a Dios, hermanos siervos, hermanos ministros, hermanos salmistas, hermanos bandas, hermanos congregaciones en general, muy buenos días. Amén. Mi hermano, si kraspapanchikman kachun, kay puntopi tupaykuwanchik ofrendakuyta, llapallanchikpaq, amén. Qamkunapa lliwninchik, llapayku, pastorkunapas lliwninchik, amén. Amén, hermano, kaypi kachkanchik, kay palabra yarsanchik Diospa kustampi. Mana cualquiera pichu, mana yanqapichu, amén. Pero kaypiqa taytanchikmanqa apakamunanchik si sunqumanta, amén. Amén, hermano, un anuncio kachkan kaycha. Willaykusaykichik, hermano. Hermanos, puspim rimachkan kaynata. Kayna montitu runam huñukusqanchik, hermanos. Hanaypaqmi kayqa, manam kaypi kaqllapaqchu, entero llaqtapaqmi kayqa. Amén. Chaypim akllachkan huk sirvo warmita qarita llapanchikta. Kay wistaman hamunanchik kasqa halay kusapis apakamunanchik imatapas bendicionta. Diospa quwasqanchik bendicionta. Naqalla puntapi uyarinchik Cainpa vidanmanta. Hinaptin kaynatam nichkan chaypi, chay montitu runakunata akllaspa. Llapa Ananiaspa kasta, llapa Safirapa kastan, ladronkuna, qamkunaqa kankichik espiritualmentepas wañusqam y eterno wañuypaq destinasqam kankichik, nispa. Pukuchallam yaykuchkanku bendición apakusqa. Wakinninchikqa totalmi wakin runaqa quedachkan. Qhari, pastorkunapas, hermanos. Pastorkunapas mana congregacionllachu, hermanos. Chaymi ancha llakikuypaq ñuqapaqa ana qhawarichwan Ananiaspa vidanta hinaptinqa imaynataq Ananias kara, hermano? Imaynataq kara? Kanan kanan chay kay chaynam pasawachkanchik, hermanos, lliwpi kay papanchik wistampi. Kachkaptinpas manam churayta munanchikchu, tacaño kanchik. Amén. Halaymanta, halaymanta, hermano. Hinaptinqa imaynay karusun, hermano. Cuando venta entregaypa, no se quisiera pedir. Chaynatam vos rimachkan, hermano. Hinaspanmi wakintaqa wischuchkan hawaman, hermanos, llapa runata. Pero no sé, Dios sabe. Amén. Kanaya apakaykamusunchik, hermano, sunqumanta. Papanchikman riki kay alojolin kaypi hermananchik diácono apiykuchkan. A ver, hermanos, hermano banda, a ver, bandawan cantaykusunchik, amén. Huk kuruta sayarikuychik wawqi-paniykuna, kay ofrendaqa sunqumanta apakami sentisqaykiman hina, sentisqanchikman hina, manam obligacionchu, kaynata waknata apakami nispa no es, hermano. Sí, manachu qam churakunki, depende qampinataqchik. Manam obliganakuchwanchu, hermanos míos. Amén. Gracias, taytanchikman kachun. A ver, hermana, ofrenden, hermanos. Amén. Sayarichik pani wawaqkuna, huk chichayna tiyanpachu, ofrendakamunkichik, cantasunchik tiyanpachu. Amén. Aleluya, papá, pasakamuychik, kaypi aljones suyawanchik, cantasun. Aleluya, Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra. A Dios bendecirá, hermanos. Aleluya, Señor. Apakamuy pani wawqi. Churakuy. Sunquykimanta churakuy, ama iskayaychu, ama turbakuychu kay ofrendapi. Aleluya. A Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra. Trabajen, hermanos, para la obra del Señor. Trabajen, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra. Ofrenden, hermanos, la obra. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecirá, hermanos, para la obra. Bendiciones, Señor, bendiciones. Dios bendecirá, hermanos, Así pues, estamos en Santa Rosa, Chocta. Trabajen, Saludamos a los hermanos, hermanos para la obra. Señor, trabajen. Aleluya. Bendiciones, Ana Sutapuro A Escobar. Dios bendecirá, hermanos, para la Rubén obra. Soto Enciso, bendiciones. Dios bendecirá, hermanos, para la obra. En mi pandilla faltará para la siervo del Señor. Mi pandilla. Aleluya. Traiga su ofrenda al el lo guarda para ti. Traiga su ofrenda. Aleluya. Apakaramunchik churakunchik. Churakuypi pani wawqi, manam yanqapachu. Hatun bendicionmi suyasunki según apakamusqaykiman hina. Aleluya. Cumplirunchikchu panikuna. Diosmi riqsiwanchik cada unota. Amén. Si kachkaptin mana churakunkichu, depende qampinachik. Amén. Orakuykusunchik ya. Hermanonchik siervokuna recomendaykuchun kay ofrendata. Amén. Amén, hermano, quykuy siervokunaman, hermana. Hermano, recomendaykuy kay ofrendatarik. Amén. Vamos a orar todos. Padre, gracias, Señor Jesús. Hanaq pachapi tiyakuq taytayku. Cada uno chullaykuna, papay, apakamusunki. Kay alhulinman imam kaqusqayki kapullankupi. Señollay, qamlla yachaskiykuwayku, papá, cada unomanta. Cada uno tatami riqsillawankiku, papay, ñawillaykipim kaniku riki, Señor. Quizaya, taytay, chay Ananías hinapas kachkaniku, papá, churikikuna kachkanku. Pero perdonaykuwayku hinaspaya chaskiykuwayku. Chaynapi papay lliw ofrendakuq churikunaman bendiciy. Llimpariqta papá, Dios mío, tukuy ima qusqayki kapuqllaykupi, papay. Qampamriki tukuy ima kay mundopi, Señor. Dios mío, Padre, gracias. Nispaymi taytay qanman agradecikamullayki. Kay ofrendankumanta y ofrendaykumanta, Señor. Qamya guardaykuy hanaq pacha tesoruykipi, papá. Gracias, Padre amado. Gracias, Señor Jesucristo. Aleluya, gracias. Amén. Glorificación al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gracias, pastor. Bien, queridos hermanos, ofrendakuykunchik, hermanos, depositaykunchik, y kunanñataq, hermanos, faltan hora, hermanos, hinaptin kaypi hermanonchikkuna kunan takiykachiwasunchik, hermanos, y chaynapi, hermanos, si kanqa testimonio alguien o visión pas hinaptin qhaway kaypi, hermanos, willakaykunanpi, hermanos, amén. Amén, hermanos. Tengo un testimonio, hermano, puedo darme. Amén. Amén, hermano. Pasa, hermano. Amén, hermano. Permiso. Gloria Santa. Gracias, hermano siervo. Amén. Señor Diospa hatun sutinpi con todos ustedes, muy buenas tardes. Kusisqachu, hermanollay? Gracias, Señor. Taytanchik mayna maynatam parlapayariwanchik. Kay rimapayawasqanchik kachun sunqunchikpi kasukusun. Y mas kasun. Aun camino purisqanchikpi maypipas kuska Señorninchik ojalá kawsachuwan. Kaypi hermano, huk taksa testimoniota, claro, achka testimonioqa kachkan, pero atisqallayta. Hayka hora, hayka llataq? Ah, ya, ya ves, 25 minutos ya. Entonces, hermanollaykuna, Dios Taytanchikpa imayna ruwasqantam ñuqa willaykuyta munaykichik hasta cierto puntolla, porque hatun testimonio qalay qalay willaptiyqa, hermano. Ñuqam karani, hermano, católica vidapi abueloywan, abueloy kara como sacristián hinaptin. Ari, hermano, rimapayawaqku tayta curakuna. Si qam yacharunki los 10 mandamientos, entonces ya eres salvo. Hanaq pacha ñan librota rantiruspay, chaymanta rato chay chayta yacharuq kani, hermano, pero a la edad de 14 añosña. 14 añosña. Hinaptinmi, hermano, chayna chayna kachkani. Hinaptin, hermano, apurayllata hina kayta pasada pasadallata hina willaykusaykichik. Hinaptin, hermano, huk punchaw tiyuyñataq cargota ruwara. Hinaspa chay tiempokunaqa tomaqku chay ron de quemarse verde logota. Machukunaqa quizás chayna tomaqpas kay kaypipas kachkanchik. Entonces, tiyuyqa niwan huk Pascua Resurreccionpi Huancavelicata, manachu riraysiwankiman ya, hatunchaña 14 años niyuq riki, hermano, en 1958. Entonces, hermano, pasaniku chakiwan Huancavelicaman Yaulimanta, Ambatomanta. Hinaptinmi chayaruniku casi mediodiyata, pata baño patata chayaruni. Hinaptinmi, hermano, chaypim takichkasqa circuluchata taksallata, mana llumpa llumpay achkachu, circuluta ruwasqa acordeonwan takichkasqaku kaynata. Busca a Dios, busca a Dios, entre tanto tienes tiempo, busca a Dios. Si te atreves a esperar, Dios la puerta cerrará. Te dirás tarde ya, busca a Dios. Nispan, hermano. Hina ladonpim casi wañurunipas, hermano. Total. Hermano, imayna chirikcharunipas. Hina qipanta takiykun y decidido seguir a Cristo. Taytallay tayta maypi rikcharunipas, hermano. Hinata pawaykuni. Hinaptin manam niwanchu iñikuy nispa ni ima nispa. Manam niwanchu. Hinaptin hinata pawakuykuptiy chay hermanokunaqa taksa maqtillullatayá, hermano. Hinaspa kuyaykuwaspa, hermano. Tanto librota, hermano, llapa separata. Nuevo Testamento, no sé, imataña chay hermano. Chay lliklla qipiyman, llikllayman, hermano, qipirachiwan, hermano. Ponte un tayta, hermano. Joyco. Ahora eres el futuro siervo. Con este vas a ganar almas nuevas. Chaypaqmi Señor qayasunki. Hinaptinqa taytallay tayta imaynata pasaypaq kachkani sunquyman yaykurun chay Dios taytapa palabran hinaptinqa, hermano, una vez pasaypaq pasaypaq imayna chirikurikurimunipas huk vidapi hina. Hinaptinqa, hermano, Tutamantantin domingo tempranota manam chay trago qipiramuy niwasqantachu qipimuni, sinoqa chay Dios Tayta palabrantam qipiramuni wasiyman, hermano. Kikinñam tiyuyña chay tragoman rikusqanta qipiramun. Hinaptinmi, hermano, chayaramuni. Domingo madrugawta, lunes madrugawta escuelapi transicionllaraq kachkarani, hinaptinmi chaypi, hermano, qalaychan qipikusqa pasani. Hatun jovenkuna, hatun sipaskuna escuelapi chaypi kachkara, chay horam escuela kara chayraq Ambatopi. Hinaptin, hermano, chayaruspay qalaychanman primer año, segundo año, transición primer año, segundo año chaykamalla kara chaypi. Hinaptinmi, hermano, qalaychaman aypuruni, hermano, chay librokunata. Qalay qalayman, hinaptin carpetapi jun qalaychan liykuchkaptin profesora yaykuramun. Hinaspanmi, hermano, qawaykun chuqan, hukta qawaykun chuqan, iskay kimsata chuqarun. Hinaspanmi nin, pitaq qusunkichik? Pitaq kayta qusurankichik? Nin, kuchuchapi ñuqañataq achka qipiyuq tiyachkani. Hinaptinmi, hermano, niwan, paymi nispan huk niykam. Aya, hinaspa kayna libriman aysaramuwanku, hinaspan tratawan tuku tukuyta, hermano, chimpallan kach Católica Iglesia. Chayta qawachispa, wakpi mamanchik Virgen Mariata, kay taytanchik kaykunata, wakunata traicionero, traicionanki. Ya, chay papelkunata huñuychik. Kanmi la ley católica, kaynakunataqa kañarunanchikpaq. Manam ima pasanqachu. Wak iglesia punkupi kañaramusun. Ya, bueno, kañaramusun. Niptin hasta mientras chay rimanankamaqa wakin lliw pakarun chay qusqay librokunataqa, hermano. Lliw pakarun. Hinaspa nin, a ver, hatariychik, aysaychik wakman, qiswawanpas wankimuychik, hinaptin kañaykurun, manam ima pasanqachu. Kanmi ley católica. Kaynakuna kañanapaq nin. Manam kañawaranmantachu llakikuchkani, chay qipiyta kañarunanmantam llakikuchkaniqa, hermano. Hinaptinmi muchos hatariruspanku ninku jovenkuna, manam profesora kañachwanchu. Manam, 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 yaw, llapallanku nirunku, hermano, manam kañachwanchu. Amén, hermanos. Hinaptinqa, hermano, profesora rabiaron. Casi semanamantam kikin profesorata Señor kañaron. Amén, hermanos. Entonces, chay, chaypi, chay llapa, chay, chay llapa libro, chay llapa separata qusqaymi hasta kunankunakama kanku, hermano, pastorkunapas, hasta warmikunapas kachkan payya warmikunaña, hermano, Dios Taytanchikta servispan, hermano. Chaypaqmi chay Señorninchik qayaykuwara. Hinaptinqa mastaña hatunyani. Ni maypi, hermano, evangelio kasqan karachu, ni Ambatopi, ni Yaulipi, quizás ni Huancavelicapipas, hermancha, 1958piqa. Ni maypipas. Hinaptinqa, hermanollay, llakiña kani, maytataq risaq, imatataq ruwasaq, sueñoyniypipas, hermano, sumaq sueñochawachkan. Kanan palabrakuna uyarisqanchikpi hina masta hatunyani, hatunyani. Hinan hakuchik despiraman, hakuchik fiestaman niwaptinqa hinataña riq kani. Hinaptinmi, hermano, riptiyqa tomachayku ya, tomaykachiwaq. Pero takichkaq kani. Busca Dios, busca Dios. Chayta sinkaykuspapas takichkaq kani, hermano. Gloria al Señor. He decidido seguir a Cristo. Imatataq chaytaqa takinki niwan. Entonces hay que buscar al Señor, pues nispataq ya. Hinaptinmi, hermano, chaynach kaspaymi, hermano, 1959pi, 58pi cuartelman yaykururani. Cuartelpi karamuni. Tayta curakuna yaykumun, confesachiqkuna, tukuy ruwaqkuna, hinaptinpas contranpi kachkani. Mana ya kaywanqa, ñuqaqa kaymanñachu acuerdo, sinoqa Señormi kawsan huk rimapayakuq, Señor, nispay. Hinaptinmi, hermano, kutiykaramuni. Kutiykaramuptinñataq huk hermano niwan, nata cargotaya hapiruy Santa Cruzta, hinaptin chayta ruwakuruy kutiykamusqaykita, kaypi alguacilkuna pasaq varapa chakinta ruwan, qamqari cuartelmanta kutiykamuqmi kanki niwaq. Hina nispa hapiruni. Amén, hermano. Hinaptinmi, hermano, musuq llikllapi cruztaqa sayaykachisqaku. Hinaptin de repente cruztaqa, hermano, sira waqtakuspan kulluta ruparusqa, hermano, hanay waqtakama. Gracias a Dios. Hinaptinqa taytachata kañarunchik muchos niwan. Hinaptin chay tutam, hermano, sueñoyniypi azutiruwan iskay runa, hermano, sumaq cuadrado rumim kasqa alto, chayman wataykuspam azutiruwan, hermano, ninku 50 látigos nispa. Pasaypa aychaypas wichirinankama azutiruwan. Hinaptinmi hukñataq umamanta alliykaramuwan kay imawanña chay nisyu nisyu rupakuqwan, hinaptinqa entero aychayta ruparuwan. Hinaptin qaparikuni, hinaptin niwan, manam qaparinkichu, ama qaparichu. Ñuqaykupa cuerpoyku hina cuerpoyki akchirinanpaqmi kaytaqa ruwachkaykiku, niwan, hermano. Hinaptinqa, hermano, aya. Entonces, Señormi kaytaqa ruwawachkan. Taytay, chay horam nanay hapiruwara, hermano, manam, hermano, chay nanay ni imata ruwawaptin, suerte tikraptin, imataña brujeriakunatam kaymi wakmi imata ruwaptin nada samarachu. Kimsa killam iquyarurani una vez tulluywan qaraywan, hinaspam wañururani. Tawa vez wañusqamanta kawsaqmi kani, llapachanta willanaypaq unaymi necesitakun tiempo, hermano. Hinaptin chay primero wañuy dejaruwanña, recién casado yupaylla karani, señoraypas huk law wasichapiña puñukun, mamaypas karupiña puñun, ñuqa tullpa punkupi wañuy ñakakuchkani, hermano. Chaypi wañuruni. Chaypi wañuruni, hinaptinmi chay nanaywan una vez ña hinaspaymi, hermano, lluqsiruni, pasakuni. Hinaptin wakna siskupamanta hinam altomanta, pero qayakamun. Imamanmi hamunki, kutiy, nispan. Hinaptinmi chaymanta qawarini wasiyta, qawarini aycha aycha cuerpoy hinalla chutarayachkasqa, hinaptinmi qawariykupi asnakamusqa chay cuerpoy, hermano, maypi chay kasqaykama. Ah, tatalla, wakmanqa kutichwanñachu, ya vamos. Iskay rikuriruni, hinaspa pasakuniku. Pasakuniku, richkaspa. Kanan kaypi kay kachkan kay wasikuna, kantunpi kay akayna plaza lliwa lliwa pampallaman chayaruni. Hinaptin yapamanta huk rimaramun chayna altumanta, infernopaq citasqam nispan, hermano. Ima nisunchiktaq, hermanakuna, chayna niruwaptinchik anki kaypi kachkaspanchik? Taytallay, tayta, infiernopaq citasqam ninmi. Hinaptinqa pasani kayna ichuq lawman, hinaptin wasi punku kicharayachka chaymanta azul medio negro nina ratakamchkasqa hawa hawaman chayman asuykuchkani. Chay ukupim hermano pasa pasa chaytam willakurani. Imaynam hatun paylapi sarata mundunguta yanuptinchik sara pawaykachanman, chaynam alma totalmente hunta qaparkachakuchkan chay nina ukupi hermano. Casi casi masyata asuykupi haywarimuspan hapikaramuwanpas hermano. Chaytam runa munan. Hinaptinmi chaypim rikurirun huk señor, huk cruz, ñawiyuq, simiyuq. Hinaspan niwan, hijo, manam qamqa yaykunkichu infernomanqa, niwan. Kutinkim, niwan. Aya kutirimuni chawpi pampaman, chawpi pampaman kutirimuspa qawakachariptiymi enteruchallan kay cilopa sikin totalmente ruyaq pachayuq. Chaypim qawarurani, paymi Abraham, Isaac, Jacob, no sé, punta antiguo hombre santos de Dios, hermano, totalmente ruyaq pacha. Hasta uña wawakunapas kasqan persecucionpi wañuq, hermano. Chaykunata qawaruni hina chay wawakunam rimaramun, chay qalay qalay huk voschalla rimaramun. Ima nispan? manam infiernomanqa yaykunqachu. Qalaychan rimaramun, hermano. Kutinqam. Challata, hermano. Ras. Aycha cuerpoypi kutinqam niramuptin rikuriruni asna asnastinraq. Cuerponchik asnasqa, hermano, chay huchawan kawsaptinchik, hermano. Hinaptinmi sanuy sanuycha, hermano, wakna niraq, wakna niraq. Llaki vidayuq. Hinas mamayta qayakuni, mamay, yarqaruwanmi, nispa. Chayraq señorayta qaya, kawsarirunmi. Kayqaya kawsarirun, yarqarunsi, pawami yanukusun. Chayra yakuchakuna timpuchis tomachiwan sano rikuriruni, hermano. Amén, hermano. Hinatinqa, hermano, nakunaqa católicokunaqa totalta perseguimuwachkan. Hermano, yo sé que ñuqaqa niruniña alginta. Manam, Señormanmi ñuqaqa iñikusaq, así es que manañam católica iglesiataqa ni absolutamente amusaqñachu nispa. Ima nisqataq locoyarunkichu, imataq pasarusunki hinaptintaq chaykunata pinsachkanki. Evangélicokunaqa imakuna niqmi cama redonda. Akchita pukuruspan sangre cambiaqku, no sé imakunata chiniwanpas, hermano. Hinaptin chaymantam qasa, chaymantam runtu, chaymi kay mana chaytaqa creeniñachu, hermano. Hinaptin yapamanta tiyuy casarachikura kayta ala pasanachallantam willachkaykichik llapachallanta willaptiyqa, hermano, imam ruwasqanta willaptiyqa tiempom faltan, hermano. Hinaptinqa, hermano, chaypiqa tumarachiwan. Hinaptin tumaruspayku punchaw iskay punchaw karuni. Hinaptinmi, hermano, todos los santos ñataq kara. Castillapata pantiyunman hakuchik alma velakuq tiyayki kay frescolla wañusqa chaypim achkaq velakuqkuna kanqa chay pasani. Chayarusqani pantiyunta chaypi, hermano, total wañurusqani, hermano, completamente. Hinaspayqa rik puñuymantawan rik, hermano. Hinaspaymi, hermano, rikchariruni casi las 4 de la mañanata. Huk voz niramuwan, hatari, imatataq ruwanki? Quechua rimaypi, manam huk rimaypichu, hermano. Ha, pitaq chayqa rimaramuwan. Hinaptinqa achka chay tiyaqkunañataq niwan, waylaspas qallarirunña, hatari, wak waylasman riy, tomaykuy, qunirikuy niwan. Hinaptin manam tomaymanchu nispay nini. Manam tomaymanchu. Hinaspa pinsaruni kaynata. Ay, pero mana uyariranichu evangelio o evangelista niqta. Hinaspa sunquypi rikuriramu. Ay, manachik vulgarmente rimaspay nini, manachik kay ñuqa allqu hinaqa evangelistakunaqa, evangelicokunaqa panteonkunapiq chutarayanmanchu. Pues Señorman inmediatamente iñikurusaq, hinaspayqa kaypim dejarusaq kay qalay tomayta. Señorqa niwaram riki nispa. Hinaptinqa yapaman niraman allinmi nispa huk voz niruntaq. Hinaptinqa, hermano, y ahora ima nisaqtaq kunanqa señorayman chayaruspay kay haykañataq kay hayka punchaw hayka tutañataq kay kayna kani. Ima nisaqtaq nini. Hinaspayqa nirusaq más bien kaynataña. Kunan challañam kay tomaramuni. Señormanmi kunanqa iñikusun. Y qampas kukakuyta dijankim nirusaqñam, achaywanñam chayarusaq nispa niptiymi, huk voz yapaman niramuwan, allinmi nispataq. Hinaptinqa, hatarini, hatarini, hinaptinqa nin, manam pasakusaqmi, pasakusaqmi niptiy, alguien abuelokuna, machu señorkuna tiyachkan hinaspanqa niwan, ya, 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 ama ataqaychikchu, hina pasakuqa pasakuchun, nispan hermano. Hinaptinchu hermano, kinra, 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 fíjate, parece runapa aysasqan hina wasiyta chayaruni, hermano. Locoña. Chaynatam nis nispa chayaruspa kayna humilde alborotastinkuna puriq chayaruni, hinaptin señora hatarichkasqa hinaspanqa niwan, ah, maypitaq kanankama purimunki? Imata pasasunki? Rimarinichu mana, hermano. Hinaptin señora niwan, rimariya, llumpaytachu alimento pasaramusunki imataq niwan, hermano. Hinaptinqa, hermano, mana, ya mami. Kanan chaynaña tomaramuni, kananqa Señormanmi iñikusun. Señor Jesusmanmi iñikusunchik. Qampas cocakuyta dejankim. Niptin señoraqa asikurun. Llapa verde barrilniykitapas piman dejarunki, niwanraq qampas. Hinaptinqa, hermano, mana iñikusunmi. Hinaspam señorayqa niruwan, ya, camaman ya ustuy. Camapi quniku, mikuyta ñuqa ruwaramusaq. Gracias. Patenteñam sunquypi tuqyaruchkanña, hermano. Ahora maytataq risaq, maytataq. Hinaspayqa casi inkarutaña ruwaruni kara Puka Pampapi, hermano. Evangeliokuna kasqa, kimsa tawalla. Hermano Risando taypi pastoriasqa. Hinaptinqa chayta uyarisqa. Hinaptinqa chayaramuwan wasiyta. Chayaramun, chayna inkarakuruptiy chayaramun hinaspa nin, mayqannikichikta evangelioman iñikuyta munankichik? Ñuqam, nispa hatarispa nini. Aya, tardem risunchik, tarde iñikamunki. Amañachik tarde niwanmanchu, kunachallanchik pusawanman nispa locoyaruchkaniña, hermano. Totalña locoyaruchkaniña. Hinaptinqa, hermano, tardeykaramun kikinña pasani Puka Pampata, Puka Pampapi, hermano, iñirachimuwan hermano Julián Quincho, hermano Risanto, hermano Félix Raimundochus, pay kara. Hinaspanqa, hermano, iñirachimaptin, taytallay, tayta, imañach rikurirunipas, hinaspa manam, hermano, Puka Pampamanta uray Ambato centroman manchakunipas wakla limbopi, hermano, akchipi hinam kusi kusisqa ripukuni. Chayaruni hina señoray akuchkasqa kukata. Amaña mami kukata akuychu nini. Amaña akuychu. Achkatañam ñuqa taytanchik iñirachin chay llapa librota quykuptiy. Hinaptin kaykunaqa yo sé que yanapawasunñam nispay nini. Hinaptinqa paqarin minchantin tardeqa ñataq punchawcharaq, hermano, ñuqaqa serviciomanqa hamuq kani. Hinaptinmi, hermano, punchawcharaq hamun señorayta qayani anachamanta. Apuray mami. Hamuyta munanchu. Ñataq apuray mami. Mana munanchu. Hinaptin manaña ciertompitañachu nini, cierto imapas nanaypachu. Ahora sí. Kunanqa kutirimuspa yapamanta tomayta qallaykusaq, hinaspay maqasayki. Amén, hermano. Gloria al Señor. Hinaptinqa tumpata kutiriq tukuni, hinaptinqa pasani. Ara achayta willakuptiymi muchos niwaq, qamqa maqadakunam riki, almataqa ganasqanki nispan muchos niwaq, hermano. Hinaptin, hermano, ya pasachini señorayta. Chay tutam, hermano, sueñoyniypi huk señor hatun libro azul celeste libro apakusqa, patankunapas floreado floreado kasqa. Chay apakusqa hayparamuwan. Ahora sí, sutikitam kananqa padronaykurusayki, niwan. Churaykurun sutiyta, hinaspanmi niwan, religión evangélico, ¿no? Sí, evangélico. Listo. Ahora sí, señorallaytawan papay churaykapuway, nini. Señoraykiqa manaraqmi evangelicaraqchu, evangelica kaptinmi churaykusaq. Ya, ahorita chaylla tukuykusaq, kayllapi. Hinaptinqa, achaymi papá cuando iñikurunchik, cuando Señorta aceptarunchik, hinaptinmi Señorninchik libro de la vidaman sutinchikta churasqa, mamitakuna. Chaymi yachanki, tapuykuy. Chay niwaq tapuy, ¿no? Ñuqa tapuni, qawaykachiwan. Kay sutiqa kasqa sumaq, sumaq. Kikin Señor qawaykuspan unaymanta tapuptiy chay libro de la vidata qawaykuspan nin, kay sutikiqa kasqa sumaq, sumaq mikuykunapaq hinaraq. Wakinpañataq burrarikuchkan, hermano, chay libro de la vidapi suti, hermano. Burrarikuchkan, hermano, yanqa yanqakunallaña kasqa. Chayta willarikichik, hermano, maycha, hermano, mana allinkunawan peleasqa, Satanaswan peleasqay, hermano, willaykichikman huk tiempokuna kanman testimoniota punta willasqaykunam niwan, qalay, qalay chayta willaykuwankikuman, porque chay sumaq Dios Taytapa vidaykipi ruwasqa imaynata kikin Señor riqsiykachikuwan. Makichayta qawayki, makinta qawaykachiwan. Yawarchantapas llaqwaykachiwan, hermano, makinmanta sutumuchkaqta, hermano. Chaymi, hermano, ñuqa Señorninchikwan chayna baqtillamanta tuparani. Gracias, hermano. Hermano ñanchik nin, ya es la hora. Así es que chaykunallata willarikichik, hermano. Así es que Dios Taytanchikqa qalayninchiktapas, hermano, chayna munachkan, hermano, kaypi hermano llanchikkuna willakuqkunata, chayna, hermano, munachkan, hermano, llaykuna. Gracias. Chaymi amam hukmanyasunchu. Tapukuy. Tapukuy, hermano. Señor, imaynata kachkani, papá? Punta vidayta, qipa vidayta qawaykachiway. Punta vidayta qawaykachiway, río chimpata loco hina richkasani. Atatalla mana wakta papaymanchu, papá, kanan vidaychu wakin. Kanan vidaykiqa kaymi, waqa punta vidayki. Punta vidaykitapas qawarasunki imayna kasqaykitapas, actualmente imayna imaynapi espiritualmente kawsasqaykitapas qawarasunki. Tapukuychik, hermano, hermano, Señorninchikta tapukuy. Amén, hermanos. Gracias Taytaman kachun, glorificaykusunchik Señorninchikta. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria al Señor, gloria al Señor. Gracias, papá. Chaylla willarikichik, Taytaman kachun, gracias, hermano Llanchikwan, continuación. Gracias, papá. Bien, queridos hermanos, y ima sumaqmi testimonio, hermanos. Willaykuwanchik, hermanos. Amén. Gloria Santa. Urañam, papito. Urañam chayram tak. Ya, huk, huk cultopiña, papá. Ratuchaman kanqa. Ya, urañam chayramuwanchik, hermanos, y kunan, hermanos, kay, kunan hermanonchik kachkan secretario tardes kanqa, hermanos, coros especiales. Chaypaq anotachikuykunchik, hermanos, hermanonchik secretario andaykunqa may lugarmanta amukuspapas, chaypi, hermanos, Dios Taytanchikta yupaychaykunqa, takiykunqa, y chaypaq, hermano, anotaykachikunqa, nispankunallanmi hermanonchik nimuwan. Bueno, kaypi, hermanos, tukuykunchikña, hermanos, kaypi kunan hermanonchik pastor Lucaña, payñanchik, hermanos, imatapas niwasunchik, o ya, o siguisunpas, hermanos. Y kunan paywanña kasunchik, hermano, gracias, hermano, Dios le bendiga. Amén, hermanos, gloria a Dios, hermanos, llapachaykichikwan, muy buenas tardes. Gloria al Señor, hermanos, kay punchaw, kay tarde, kay culto tukupayninman chayaykunchik, hermanokuna. Espiritualmente, Dios Taytanchikta, hermanos míos, yupaychaykunchik, hatunchaykunchik, alabaspanchik, chaynataq Dios Taytanchikpa palabrantapas uyarikunchik. Amén, hermanos. Alma espiritunchikta alimentaykunchik, gloria al Señor. Entonces, de igual manera, hermanos míos, kunanñataq riki, materialmente, lluqsiykusunchik, hermanos, alimento material chaskiykunanchikpaq. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Hermanokuna, kaypi programa leeykamusaq kay tarde culto, yapamanta, hermanos, qallaykunanchikpaq, direccionpi, hermano Pastor Máximo Palomino, hermano Pastor Máximo Palomino, gloria a Dios, dirección, hermano, gloria al Señor. Lectora kanqa, nuestro hermano Pastor Simón Soto, gloria a Dios. Alabanza Ministerio Camino de Vida, ¿no? Gloria a Dios, amén. Oración, nuestro hermano Manuel Soto, mensaje kanqa nuestro hermano Ángel Castillón. Amén. Ofrendape nuestro hermano Fernando Taipi, gloria a Dios. Entonces, hermano Icona, horas 6:30. Amén, hermanos. Gloria al Señor. Entonces, hermano Icona, aquí está el programa. Gloria al Señor, hermano Icona, Joco, reverenciawan, hermano Icona, lluqsiykusunchik, siempre ordenninpi, kasukuykusunchik, hermanonchik, vigilantekuna kachkan, paykunapa ordenawasqanchikman hina. Ya, hermanos, gloria a Dios. Entonces, hermanos, huk cortota orakuykuspanchik, ya, hermanos, lluqsiykusunchik. Vamos a orar. Gracias, Padre bendito, amado Cristo.